expand community pharmacy services. Participating chemists could give clients funded medicines for managing pain and fever and for common conditions like scabies, head lice and conjunctivitis. An annual $5 million fund's been established to deliver the change nationwide. Health Minister Simeon Brown says this will make it easier for families to get timely care for simple conditions. It's all about increasing access to medicines and making sure that patients can be seen and treated through one consultation at a pharmacy. The world could pay a high price for the US launching war on Iran. Global shipping's in turmoil as Donald Trump's naval blockade increases uncertainty, although he's hinting peace talks could resume. The International Monetary Fund's warning a prolonged conflict could tilt the global economy towards recession. World Bank Director Matthew Maguire told the BBC before the war, US intelligence staff told Congress Iran doesn't have nuclear weapons. So the question is, why are we going through all this economic pain globally if there was no actual threat out there? Central Otago's mayor's not taking sides over the controversial Bendigo Ophir gold mine proposal. Australia's Santana Minerals wants to start open pit and underground mining in the hills above the Clutha River. Mayor Tamar Ali says the council's treading carefully between a community with split views. There are benefits for our area, especially when it comes to economic benefits, but I think they need to be weighed really carefully against the environmental risks and degradation. This week's Big Fonterra payout will also send some money winging towards the government. The dairy co-op's paying farmers most of the proceeds from selling Mainland and Anchor. Here's business reporter Michael Circle. $9.5 million of the $3.2 billion payout goes to government-owned Landcorp, our largest farm owner and operator. That's let it pay an extra dividend to the government of $10 million. State-owned Enterprises Minister Simeon Brown says the government's glad Landcorp's financial position is improving. That's news. In sport, the Warriors have announced a new contract for Aaron Clark until the end of the 2029 NRL season. The 28-year-old returned to the club last year from the Gold Coast Titans on a 3-season deal. Moana Pacifica's inaugural coach, Aaron Major, is saddened by the franchise's uncertain Super Rugby future. The Pacifica Medical Association owners will not fund another campaign. Well, I do know that the board and all people involved have given so much to making sure it can work and creating a sustainable future. And also know that Super Rugby and New Zealand Rugby and Union in particular have been really supportive. The Herald estimates any new owner would need annual running costs between 10 and 12 million. That is sport. Eva mai pea I te reilo kasi lima I wakolu a mo. Morning, boss. Morning, boss. Morning. Morning, boss. Chief. Hey, g'day, boss. What can I say? Morning, doctor. Morning, eh? How's your morning? Hola, boss. Hello, man. How are you, Coro? Morning. Boys, make sure you're kind to each other. Enjoy your day. And if you have any problems, don't hesitate to talk to me. And no more ai kai lafo, okay? Okay? I'm a taste of sanga on the tattoo Aoauli. Talusi o ninga luenga, masesi ne ilove. Fai malifa ai te ngalui malifa au tau. Talo na whaatasi mai e manuia I mea uma. A fai ua mafa pasina tu mamata mata. Ava ai utu posi fi e moni me o mata. Awale fa ai mango kolo kila no le tai misa o pe over mai lau pe ai le bali e o lo mana o. Tiki le uso pe ane ai sana lifi. Fau tua ia anko pe a fisi. Ia e lima foa I lau la nisi. Ma o tu fa Samoa ale au ingilisi. Let's go. Ta fai fa malo lo si chopili ne so. Au mal fa ai ito Sofia. Au I mo ile ninga lo na sana vi inga. Au e tato. Ta fai fa malo lo si chopili ne so. Au mal fa ai ito Sofia. Au manava fifia.
moi. Aoauli fusia i le maso lau whaalongo. O le malo si e lea i se whailoto. Whaamalo si taititi tale si moko. Whaalo i le lea posa e sau ta oto. Aua. O tusi pasi e sa ili e launga luenga. O longa lu e fuia i lo tutongi. O lo sa ili e pole so singa luenga. Ele ole tusi pasi a ole tangata whaamaoni. Tatele toi pole pole ni tatu si pasi. Tusa penu tili ta whapalani. Ata whaamaoni atu i tunu tima whi au masani. E te ea e te e tu e tangi. E umane ua ye sir tu umasati ni le ami. E mano ye ina nei e toi malu ye ile nangi. Tatou, tau fai whamalo. Whamalo no si, tau pili nei aso. Au an whaupu, ai i tau sawhia. Oa ile nei ngalunga sana ringa. Tatou, tau fai whamalo. Whamalo no si, tau pili nei aso. Au an whaupu, ai i tau sawhia. Ia, laa mai ano. A whai ua i au a au ono tutongi. Sele i longa lui ma le whamaoni. Whaate a lau tau langa o na whai leo fuafuanga. Ma mana tua Samoa i lau whasomo sa whamamoli. Whai lau siwa masani ma le oli. Toi tutu foi mana vai so i ni loli. Ai se iau foi la i le aso tongi. Whaatata whauma au whai ai la mai foi sa masongi. Au ai te ai u ina le ia se oli. E ai se atu se apu ai whaali mai pa umoli. Mawalo launga luenga, ko anga i kakalo. Loko mawalalo, au ai ke chiki ai whaalo alo. Ko anga i fasili ma wawela uao. Au ai ke papule fua o i se mea. Au whainga luenga lai le vanlea. O lai loa mai o le ngai ke pase e o ngā e se le so enga lo pasinga. O lele i mawa lupi, lele i whainga lau tax. Ai le i mawa u pepa. A e so mai e relax wakakau o ngā pase me malo i lo pack. Sau? Pack, barship, au ai te tawhau. Vai oi i tuli lele usu mai tai au. Back, barship, au ai te tawhau. Vai oi i tuli lele usu mai tai au. Mai a kile ni a skali e kau i a skivi o i whalangi. Musika se kamali i le so i whewhiloi. Ka me ki sasi u o ki langi. I tātou, tau whai whamalo. Whamalo no si, tau pili nei aso. Au an whaupu, ai i tau sawhia. Moa i le nei ngalunga sana ringa. Tau whai tātou, tau whai whamalo. Whamalo no si, tau pili nei aso. Au an whaupu, ai i tau sawhia. Mana watu, mana whawhia. A whaaita o e seisi. Ia e ono sa i teisi. O alau le lotama wala lo. A malu I whale, malu whafo. Au whainga ruenga whea lo whani. Mata utile naka mupani. E amu ia le na pule siri. Ele so ona whai e seisi. Se amu ia le na pule siri. Ele teitai fika e seisi. Siwa uanga oi oi lolo fa ape epe e ualoi loi suiti sua mali epe yo se poi ninoi pe yo se loi siwa uanga oi oi lolo fa ape epe e ualoi
Tolu amo. Radio Samoa. Kasilima i Vokulu amo. Le jamila wala wanti la radio Samoa le rivang ola so le wase fulu mala family to butani le to line lua if you feel nganga fa tala van to le rivang ola woli la mai mo la fa funga foi le to fa wow al janto wala le radio Samoa tasi lima I tolu amo tono au kilani male tasi ono tasi mala tasi fa moi Samoa Ola mo fayore fa funga ma e mai mo mai fo I lungo le YouTube mala Facebook le rivang ola oli Ja, le ipang mai ala vitalinga ya titi le so ono nisi o ngā singa se fo I pe o na whianga iai. Ja, e tahal si o le atu whawu si le malo si mole aso antai au o na tātou toi whaatasi e fo I le lunga o pēa mga walo le ea a le tātou wala. Leo, ja, e moli le wha malo mo le wha aptai sunga le o I atu vaiva before I le whianga iai ngal malawana Natasha mo le porkalame le manu o le tai au e pe o na tātou whianga iai I le tai au ana le la o le o tātou whaaptai le rifo I vai ngole Aoauli si o really to lai ono I le fiafia na nei bolka la mine o le Aoauli ma Fofogamua o no lo to share le fianga ya le a to savea I Samoa ono nisi o fa lave fa le ainga mai tawina le sola suluma tungo fia mai o ave o le la fa mabango I fo I anta tanga mea wa so mali le vale ba lula to I le fiafi ma le po Yo, faio na la vai te le fa lo ina se malulu o lono winga o matua malo sia o lo toto. Yeah. O le makua malo sia o lo so fu malo lo ina na o ele ila il malulu e pe o na fa lo ina le ia fiafi mapo o le nei fo I masino a perila le wa tanto wolia. Ya lona o nga tonu nga le muso le fefe wa afa le masina Ja, e talo si o maruia o tātou ainga I tono ni sila ma tonu e mamau. Ja, e pei o nei ele tala wha no lea na ta ua I le so le tātou o tu iai. I le fo I tala wha no mai ta alonga. Ai momo na wha tala whatu. Au auna pa ia le tua o tau suina li pawai o leola. So se whanta whai tauranga lava. Ja, tonu fola dawa matanto I tā perpena. Ja, lana upu fola po le langwaino lana upu I le whai unga o le rifo I viaso ba tātou o lia. I le alofa malanga leo le tua. E langa tua I leo pa anga masani le tātou wala leo te mama te dama tua. O nisi o lo tausi I tonu ainga o nisi foi. O lo fa pele ona tausi e tonu no fanga o lo a wina tu yai o tau. Ya e fai mai isi na koma mai ainga I le rifo I wei tau o le tausanga. A fai ona ema futa mai maunta ngase ia. Pa talfatu wa mai oe ia le whenga I ma ngase fo I o le tino. Ja, ele I tawhalo whirangalo I le fo mai. O le tele o le teimianga ia tua I tātou ta māma te rā mā tue maunta ngase. E vave ana I toi fia sau I le fale. O le mea tāua ia uma le leina whai au siaki awa I te wha vave mai le fale. Ia wa o le mea tupu a whai le uma ia e koi he fui seisi wha le tonu. E le a toa se aso le fale. Ia e toi te pena fo I anga I le fale mai. O le mepi to sili la nana tāua o le anga I antu le fale mai. Ia ma se I whai le rei ia uma le rei siaki. Ia whai I se tātou talavai. Ia o le tuwa la noa ia le tātou polokalame wha mole. Ia e inua tātou fuala ap. E le leia le whai ma. Ia e taungapa ia fuala ap. Ia wa o le mafu anga fui nana le ia le whai ia le fuala ap. Tau so soani I o tātou mai mga singas e pei ona whenga iai. Ia e o le malo si lantou I o le nung. Ia wha malo lo si ka kouanga I antu I ngā luenga wale tau singa o ainga le ngata I lei antu. Ia befo I alau tau tua ai tau malele I o tātou ainga o lo o tu I male muli panga I Samoa. Ia tātou se antu ai lola ia lei le tala wha no e pe o le tā ua mai. I se tasi o aulakapi I te tonu o le taamasanga o le Super Rugby I le reifo I tausanga I ama tausanga ua mawai. Taru lona whaavaina I le tausanga e lua afe lua se fulu ma le lua. Le au o le moana Pasifika ia wha maloia I la tau.
o le fo isa te wawina ia le tanga vai ia po le fua fo ia le wana Pasifika e le ngatole ni tausanga a o tausanga ua tuana yantu o le te ona lila o le na fa ilo mai le fa mtalanga fa no no fa pea o le fa iunga o le tausanga ile ni tausanga lua filwono o le a fa pea lea ona fa ta apea ilo ma le aula kapi le wana Pasifika Elena o le pawaine o le aula kapi o le Super Rugby ua fa ta apea te tonu o le tausanga ele ile van today on fa ta ape fo ia le awa Melbourne le Melbourne Rebels is mai le Western Force o le lavolo o fa awa wina ia o nei lava mea uma e tala noa lava ile tūlanga tau sailing a le lava fo ia le sailing o lona wi o le ale mawhaiona fa awa wina ia so se pi si nisi lava ia pi ona ia le tātou au lea a le moana Pasifika ile nei lava tausanga na mai tawinai le whainga ta ia o le tūlanga pe o le ile awala moana Pasifika ele ngata i teimi o tālonga ia o whafo mai o le tālonga e pe o nau tā us teimi o sola o le tausanga e lua whelua le sa whainai ia le aula kapi le moana Pasifika a toa i ma le awal le Fijian draw ia o le lava o lo of so swani iai ia le malo fiti ia e me sei ia le sosoni mai le afo ale World Rugby ia mai ile tausanga e lua felus fa mai o le tele o le ownership o le moana Pasifika sa va pelea ona fa tawinatu ile Pasifika Medical Association Group ia bita yane i nai masina ua tuana yantu ia o lo fa pe mai se fa mtalanga o lo fa tau tu yai ia ua fa le tonu le tūlanga tau se leni ia lona wingala a fa ia fa le tonu le tupe maua mai i lea au laka pi ma lea au laka pi mi se lava o mene yo auta a se mo mia le mano po lea la kulanga iai e mana o mia company ia la tu te langolanguina ia so se au lava ia le tūlanga o le manu malo ai a fa pela i le ai se manu malo ia lona winga o le a fa inga tafu o na fa pi hele ngo le pi sinisi ma le company pe afa ia ele se manu malo ia mai ele o se fai unga faingo fie le tulanga pe o ni le fai unga o fai nei e fa taule i le tula mai le o le moana Pasifika ma le tua o le moana Pasifika o lo fai o ngai le fionga ia fa longo tana umanga le fo o filifilia vea ma fai o ngalango lango o le au tele New Zealand le o le peleki e pe o na sauni atu ia na talonga i le o ngā tonu o le rifo i tausanga ia ai le ngata fo i lea o le fuiolo malo lo la na kapteni ia le sunga ia Adi Savea i le nei tausanga a o taaloa i tonu ia pani i le mai ai o se tamusanga ma tautia le moana Pasifika i le nā tausanga ua tua na iatu ia o le kapiteni fo le au le moana Pasifika pe ona whātau te ia le au le nei tausanga stasi fo yualo o le tātu o tino o le sunga ia Miracle Whai Ilangi e le o mai loa la le taimilerengi ia po ani whātandoanga nei alo le tātu o tino malo le Pasifika ia wai peila fo le mai tau ina tono le au le moana Pasifika to tele lava o ila tolo ta aloai o li i mai tonga ia malo le tātu o tino o le popo lenga la lela ia o le lo nei la po felisi au o le anga i tu ia awa tātou tilo iskala pua la kapia New Zealand e misela vai tātou au Super Rugby ia o le dai fa solo tia ia au mai ia au ta aloia mai le NPC io o lono wingala a misi mai loi o lono winga wa mantan tilo an tātou wala matam fana ia tu no i fafo ia ma tilia i lava ona fa le ton ia le pulu foile e ma fai on fili mai ia nisi e tau veina le tātou a le manu Samoa ia fa pe foile i ka le tahi mai tong ona o le tūlanga lava tau sele e te tau ona tutongi le tātou uni la kapi e fa ma mulu mai ia tamata alo le taimi mo mi ai e le tātou au le manu Samoa ia fo ia no matama fana wale tuno ia le ngata foile o le vai taule nei ua fa polo official talo ngole la kapi e leo ia masis ia e koi fika alo foi le ngar ku i vale o kingo ai le mawai selen e tatawa on talo ia le tamata alo ma le tamata i le talonga e mawai le selen ni le vai tau ia se vanga da lava ua fa avro le taimi mo le tatu au le manu Samoa
ia o inala le ka ko kala ngoi lo foi le me foi le ta ole lotonu ia nga ai ole tulanga nai pe ona tati mai ia le au foi le mana Pasifika ile nei tau sanga o lona winga ile mai ai o le tau sanga ia ole a tau e lo ma se vai male toninga ale tanto a le mana Pasifika ile mai ai le ole fa tau sanga talu ona fa avaina ia o le mepi to sili den tau o le na o vantu mal tau sanga wa so se pisingi sila ke lo ngofia le pisingi si o lai le e pasi mal kol kau sanga ia peita ia ne ona o le fa le tonu foi o le tulanga pe ona ia tonu o le ala o le anta fia i ma fa mutai ia tau whenga ale moana Pasifika i le nei fo i tau sanga ia o se tasina vaenga mo lo si le fia i le nei teimi o le aso e winga le le tantu au na ale moana Pasifika e pei fo i ona lawi loa i tutonu o New Zealand ia Michelle tam sanga o le Super Rugby e pei ona Samoa ia mai le datu sanga lua fe lus fun malua e o mai ile nei fo i tu sanga i se tasi utala i ta longa o le tamai tai e swafa ya Dame Lisa Carrington stasi leo alova a Champindia New Zealand tele ana pine euro mai ta longa o alonga va i ta longa o le Olimpeka o lea ua fa ilo mai i le so ia le avea i o ia matina maitanga e totonu o New Zealand a o lumana ia inisi o talonga o lo sauni o tiele masi de fone masina leo me o le tomita ia Dame Lisa Carrington ia e valu ana pine euro sa fa pele o na ia manu malo ai mai le tele o tusanga o tona ia tu mai le tele o talonga o le Olimpeka ia fa mai la na tala o le sauni o to ia e nisi o talonga i le masino me i le nei fo i tusanga pitai e le mawhaiona tau wā o ia i le World Cup i Europa ia ona i le masino se tema i le nei fo i tausanga ia ona o le tūlanga ua maitanga i o ia whaatasi e masiona tolua ia Michael Buck ia a tonu wā tātou talanoa i tālonga i oronga wā taito tasi taito lua taito wha ia ele ia se sili atu le tele wana pide auru New Zealand nei lo le tamaitai lea o Lisa Carrington ia congratulations o le Lisa ia o le meta ua ia o le nawa e tofo atu ia ma o le nā o le asauni ia e maua le la pepe mua ma siona to lua fai o tuai matala i ta alonga i le divainga o le Aoauli ia o le li i sa ave makapteni ale o le peleki tausanga wa tuanai fa pefo ia le awale Highlanders le li o Tain Randall o le wa saudi nei tamo e i polokiki o le tausanga le nei le whainga palo te tele e le masina o November. Tautua ia oe isi o nu a ole manu lelea se ia fe mai se i pupuni le mala uali ia i mai ua goto le fetua wale le mama motu si alo upale ua mota ea o Silo uloto a popo le pei amore mana tua mai ita la upele fa amore mole tautua ia oe isi o nu
ta whai po o whea ua whai ai. Ae popo lelo uloto ne isati alo loto, ne ililo le alofa. Ae fotua I se vai o ona. Saupu se me alelei pe fa asele mutu saufuna lo fanei mamulu tafia tautua ia oe isi onu a ole manulelea se ia femai se I pupuni le mala uali ya imai ua goto le fetua wale le mama motu si alo upale ua mota yao tautua ia oe isi onu a ole manulelea se ia femai se I pupuni le mala uali ya imai ua goto le fetua wale le mama motu si alo upale ua mota yao. Ten is a number you can count on. That's 10 names to call each other for backup. It's 20 hands fine-tuning the latest tech. It's hundreds of hours training together to be top of your game. Join a team you can count on. Search Navy, Army or Air Force careers. Ua mawhainei o na whaatau top up ale Digicel I lunga o le upenga ta whailangi ale ClickX Pacific. E mawhaifoi o na lafo aise leni I le MyCash ale Digicel I Samoa. Tonga Fiti mavaruatu I le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie foi o na e listalai. Asisiane I le clickx.com e lafo aisau top up ale Digicel. Pe lafo I foi sau tupe I le MyCash ale Digicel Samoa. Tonga Fiti mavaruatu. Morisi whamtalanga vla au le olua tasi 5 tolu tolu fafa. Olua tasi 5 tolu tolu fafa. A Chic Homes Limited. Wale taimi mua moana nei o mawhai ai ona rent to buy. E yeisau kiwi saver money nei e talafu. E mawhai ona mātou fisosoani. Ole finance e mawhai ona amata mai I le 5% e le deposit. Whaatau sao mai I lātou e whausia whale. Whaingo fie mawave. A Chic Homes Limited. Whafso tai mai loa Shemaima I le olua tasi lua fitu fitu o valuli maiva. Olua tasi lua fitu fitu o valuli maiva. A Chic Homes Limited. Amata Lea So Mosita Ao Manuia. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Asus le vai
tia Aoale whameo mamui mui ai Melele iluma wha moe moi ai Lua tua lofa e whao mai ai E te ofo mea whai wheto ai Mea toi tasi ua ia kai whai moe Mea ua whai on e isu moe E te ofo tere ai ma whawhereta E te ofo mea whai wheto ai Mea tai tasi ua ia whai whai moe Mea ua whai on e Iesu moe E te ofo tere ai ma whawhereta E te ofo mea whai wheto ai Mea tai tasi ua ia whai whai moe Mea ua whai ai Iesu moe E te ofo tere ai ma whawhereta E se tasi nau whatunga me ia mosi sua lewa toi whaafu ina mai. E risi fo i o alo matama whana wala tātu o turu e whonga nei le suinga fo. Ale ai lewa sau nei le vai te mili nei whi le tele o tātu whatunga tuai. O lewa toi whaafu ina mai le ai masui mai ia le leo. E peo rei whaafunga tia ni sina tātu whatunga. O le pesi o whaingoina a so le vasa. Tu sia lea ma whantuina e mosi su. O lewa joy lusful no miru te ona tale o li tula e tolu tolu au nātu tātu tala i vei whanua. Mo le ni fo i vaengo lea woli ia wala vile longu puili i o lau taupa ia ma lo o toma malu. O le whalau talaina o le taupa malu nanga a whale tala vai i nuu i tua i tutono New Zealand. O le na saudo i aile minista langolango o le soifua maloloina le li i o Simeon Brown. Whamaila le whamatalanga. O le atu i nā tuaile malo si anga i nisi o whale talavai i tua i le community ina ia whapelea. O na lātou wa aia whanau e peila wa o le wa aia le fōma. Ia mabawa i lo matalavai i le taimi lava le tasi. Ia ma o le atu i nā atu lea mō whanau. I lalo se tasi o fuafuanga, ia po o pili tau whaofi tatonu o le vaenga o le Health New Zealand. O le nei proposal, ia po le nei fo ia tula fono tau whaofi, o le ama whaiai. Ia on anga i antu ia whanau ma matua, i mene i o whale talavai. O whale talavai la o le a whaia fo i le consultation. Ia matu ina antu i loa, mase vai fo. Ina ia fo i ai whaafita hauli e pe o na a fiai whana witi. E au noa le maleanga i atu e wa aise fo mai. Ia, whamaile whaamatalanga e pe o na whaitau o tuia. E tali tutu salava lea, ma le wa ainga o le fo mai. Pitai, o le umi le whaantalitali e le to tele o le manu le turu e wa ai fo mai. E whai a si umi. Ia pe anu whaantu fo i le aso nafi. Wa i le ngokalangoa koe le aso nafi. I le tūlanga fo i le o le fiva. Fiva le whana. Se o le kamagai fo mo moe o le whale. A whaifo o ngai e le pengkolo le whale. Ia le pamol fo i le paracetamol. E ma whai. Ia tango whain, kango e fo, a whaiwa fiva kit. Ia na whaifa leo i e fusi e vau tamaiti. A mi se a le whana. I lalo i fo le tei lima tau sanga le mātutua. Ia o le meitupu. Ke fiwa ke whaakarikat. I o le fo mai bo le GP. Ia ona o le PC fo i o le nei vai tau. Ia, mai o le afoi, o le fuafuanga le balo e pe o na whaatanga i nai, ia pe o le a whaatanga i nai, whale talawaine i nuu i tua.
ina ia whawhingo fia i le ngā luenga, e pei o na whianga iei mali ma tamai tai fo mai. E lenga teilea, o le a taungo fia ia le tūlanga fo i lele, o le vainga o mene i whanau. Ia e ese mai i le matua tutongi a toa lea o le vainga o fo mai e pei o ne iai le rei vai tau a misi lewa le whaantantal. I se teimi ava noa ai ia le fo mai. Ia mai o vainga nei o le a whapelea o na kawaina i lalo o le vainga lea o le whale talavai. E mawhai ei o na talamai ei mawai. E le teimi lea pia mai o na vai le takanta le whale talavai. O le paketi lea ua fuafua le Health New Zealand. Mo lea whaatinonga ia New Zealand antoa e 5 miliona tala. Ia, 5 miliona tala lo no winga le la tongi ei whale talavai. Ina ia iai malatangata e anuantu le tina avantu iela na tama o na siaki leo nisi nei o afo o ngase e a afiai le whanau. Whamaila o whaantalanoanga mo le rima taupu o leo le a amatalia i le so ia po leo wa amatalia i le so. Ia mai o le a whatangai nai ia whale talavai. E la tau te vaia matu inantu ia mo meo fuala au kulimi ma mea uma. E fo iai ia ngase o le whanau. E au fiai le mele ta o le scabies. Ia po o le mangeso fo ilele o le tino o le whanau. E le ngantoi lea o le menta o le oral rehydration for children. O lono winga. Ia o le ngutu fo ilele wa mango se i tulau. I whanau. E le ngantoi lea o le ti ngā o le tino ma le fever mo whanau. Ia ka makongwalenga o whaiantu. O whanau o tātou, se mo o mia le fofo, wa ele ke mi pa uere ka makiki. Ia o ngā koe anu le i le ato, e ifo le teimi la vea ilo na vai, ia po o longa lima, a ngai ele o ano ia. Ia o tamala nae va vea na o soile bo le meka o le fiva. O leisi vaenga fa mai o le treatment of head lice. Ia o le kamafui lele o le uku. O le uku ma le lia. E mawhai foi o nā ngā i le whale talavai. E vai le tangata. Matatua o vaenga umaia. Se i vanga nā ua pāsia le tautau ngā le tūla. Fono. Ia, ma lesi vaenga le whamai o le treatment of conjunctivitis for children. Ia o isi anga se e pito i tonu lava i whanau. O leo le a mawhai lea i lano le tūla fono lea. Ona siaki i whale talavai. Ia, e mana ia fui lea whaing, e paule mea tāua, ina ia wa ai se tangata, fui lele o lai ai o na tūsi pasi, ai le o ganga fui lele o lai aruaku, e keule whaka i o le wharakalawai, ai sau wa ai le kamakiki, oi, e le whikau i ngā koe ngā mea wa penga, e le wa pe keu whaka i o le wharakalawai, ngā saula ia le wa ai tamaiti, oi e le ai se mea wa pena, e wai maratua, o lau whainga ruenga i le mele o le whale talavai. E ta tau pe a whape o oele mixinga fuala au ma vai ma mea o ma whapena. E ta tau ona e alu su e lau tu spasi mani au whai longa. Ai le whape o kanka fo i le leilu mai i le whaka o le ngare ke unga o le whaka. Ai alu akurka me kiki fo i le wa aile i ngā le wharakalawai. Ia e ke ua masau a koe ke u whaka le alu aku wa aile ka me kiki. Ia mahu teilo o le ale whaatamala ia i ale soifo maloloina. I le wha mai o i o le le. Ia mi se fui whane le talavai. Lea o le a mawhai ona whaia lea tu ai ngā au nanga. I nuu i tua. O kako wai i tonu au kilani ma isi umamea. Ia o kako. Anu sa au hao i e wa aile fo mai. Ia le me o le me whingo fia le da. Mi se le me le o le fifa. Ma le pepe o le tino. Ia mawhai mai. Ma i ki longo fia le me mo le kamikiki ua mai. Ua le se pisa. Ioi. Wa le se ka mo e kui o le se ka mo e mai i le se fa long ka nga o lo wa ia kui maka fo i le makua ma ia nga ko fo i me ala malu sole ia ka fa ka pepe fo i le tanto mantu e vala au ma oki ia le ia o stasi da vaenga mo i la to le ala la i pitono i tua o le ia la to fa tolva e fa titi ai le pisi o tanto fo mai no i tua tono la vai o New Zealand e o le karangoa ko i ngi vaenga la Aoauli
Tātou whatala whātoi lole ia sina leo mala inga le mafuta mai whawhawina tāni elu I o Tara o losa mai whea ma le vaenga le mafuta mai nai Amerika Samoa ma lia pa ia lala mai Brisbane ausa tā lia but before so reta Felice ma lola wali le whai o le whaiva ma lo fo I le wheanga iei mga luenga tutu ma whaiva lo filima o le nei so lulu le aso le tupu inisi o au nanga ai a whai ele o le vai aso ngeo kako ongo sai kusa le ia kako
taimane Aoi tau se mai ta avale vale Wa ole loa ina pea isea Ua whaingata i o se fufuanga O e lava o sia utai mane moni Na o fili fili ai le wha maoni Malo utali tonu O lau lava sa eri Ai leva me ona umai lon keli Fetu o le langi sei sa umai Sei a o le sangi sei tala no mai Uang tole la sa ule pongi sa Ualilo tu ai o folina Fetu o le langi sei ta mai Sei a o le sami sei tala no mai Uanga tole la sa ule pongi sa Ualilo tu ai o folina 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 Fofogamua na pese tapuni le divai ngola Aoauli ma le pese ua mailo kelia ioi o le mutu e fitu mitu tona tale o le tulai tolu tale tolu ona e whaafunga lea e le whaapoponga o tātou tala i vai whanua mai le vai ngon telefau e le rifo i a Aoauli o lea solulu i na ua toi ono malafu mirute o le tale o le tulai tolu le leifa talafantongia Selina Siosi ma le ainga le mafutoma i le divai ngola Aoauli e le tātou tautua malo la vale whai o le whaiva malo le o na sai e le si e pe lunga o le tau o le pengisingi tono New Zealand ma le tele o tudo u i le lano langia lau whapea mai ai o le afoi o le tātou sapalai o le kiso o le pengisingi ma le pengisingi va lele o lea ua pa u i le toluanga i le whaaso mai vaenga mai e tolu pei ona li putia mai lea e le tātou malo i le so e le ngatai lea tasi ia se shipment po se va o lea fo i wa whaatuai ona taunu mai ni sila e ma o le mafuanga lea wa lai ona tuai mai ia le tātou sapalai lea e pei ona ta ua mai lea i le lipoti mai le mtanga luenga leo pi sinisi o ala manuia ma ngā luenga po le MBIE o le mafuanga o le tuai ia ona o le tulanga foi lelo le tumu i vaa ia mai sei le tumu i le wafu i dai le turu o Singapore ia ona o nisi o turu o lau tapunia la tu wafu ia ma o le mafuanga le walen tuai ona fa tumua tātou va o le fa moi mai mo New Zealand ia ua whaamauri mai e company suau i tono New Zealand o lea o lava o lo o whaawawina ia le lātou au nanga e ui o le ai aso o le a whaatuai mai ai mai le Aoauli o la sa se ia o mai le so o le whai mai lima sfun ma leono aso o le tātou pengisingi leo lo iai tono New Zealand malunga o le sami i le taimidei o le kiso fas fulu ma le lima aso ia ma le pengisingi o va lele fas e fulu ma le fitu aso e pe ona uta ua o pengisingi ma kiso ia o isi le ilunga o le tātou lau ile le nei o isi o la ilunga o le sami e le fa moe o la fa pele ona tonu mai nisi nei o tātou va suau e to tonu o le tolu vai aso o lo luma nei
Ya o se fa matulanga le dai le ringvaingo la woli ma tu e lua so ye wa mai ai ya tanto li potia wa la vale no silfia el pa ia male manole tru o lo tu ma fu tanto ile vainga mua we ma tu e fa vainga pa o na uti le pensingi malakiso e tu tonu o le nei tru ma o lo tu ma ben tanto ile vainga mua ka lucia ole a tu ma wai pe ya ai le o ya I mas fa matalanga o lo fa pe mai ai a mea o le mele le la so so ni tu ai la fa ka faita valetiso ya I mas me fa pe nga ewi ya o le ye le si va nga le fe mai ele ko ngia le la ko fa nga ngo lunga la wala e ta valekiso upe va eta si ai fa eto le la un la
tala whātu lau whaafunga angale nei tūla o lea solua, alo mai o nisine o tātou tāla fōu mwhaino tū whātasia lau Radio Samoa, a wālo whaafunga angale nei tūla o lea so. E matau tia se whaalavlave tau taavale nā lia e mai I lungo le ala tele o le State Highway tasi, la taane I whaitu o Burnham I saute o Kalai Estete. O se whaalavlave o māua ai le onga tele o Aafianga, ma manu anga o se tasi. I reporti ma le New Zealand Herald na tā uai o le nei whaalavlave matau tia na longo I nā tuai le au nanga whaalavlave su whaafua sei. A o le awhale tūlai fitu le tai au ana leila. Mana whaali ai le ngālulu e mālosi o le vaenga o le tine mūm whaalavlave su whaafua sei. E tau mawhai au mai I whafo tangata nā awhia. O le tasi mai le isi o taavale, ma le isi mai le isi o taavale. Whamawina na tali atu le vaenga o le Heito Home St. John. Ma le tele ofisa o soane pe o taavale whale mai po le ambulances whaapele helikopa I le nei whaalavelave. O le tasi o tangata na lavea na whaanatinati o na avatu le whale mai o Kalai Estete mai whailava si na onga o manuanga. O lo tāpuni e pēr awala I le vāo Selwyn Lake Road ma Telegraph Road. Ma ua iai I tū ma awala e ui anga iai le toa tele mo le au whemalanga hai. Mo ila atau e anga I atu I tū ma saute. Tā ua le longo ino leo mo le lātou ngā luenga sue. Ma ua lātou fautu e ina le toa tele ina I alo fia le anga I atu I le whaitu. A o wha solo suenga I le nei mata upu. E luas fo 5 tausanga o se tamaita I Samoa, ua manuia nei o na tau mawhainga, I le avea ai o ia ma se tangata noa o te roa nei. O se mata upu na talia I le ngaluenga alofa o lea tamaita I whanau alo na uso ua whailangi le fōlaunga. I le talaanga o le nei mata upu e whaapena malanga mai lea mawhine I New Zealand, e asiasi mai lo na uso masi ana whanau e toa 5 I le tausanga lua o lua tolu. Na manatu o le ai mo sina taimi I le atu nuu. Ai peitai na whaafua se ia o na maliu si o na use ea na le whanau. Ma o lea na whaafua se ia I loa le avea o lea tamaitai luas fu 5 tausanga, ma le matua eva aia matausia na whanau. I ripoti ma le News Talk ZB na whaamawina ai. O I lea na tamawhai atu ai loa le maafine e talo sanga mo le avea ai o ia o se tangata nuu o New Zealand nei, po le resident I le ngangana Britania. Ai panga na le tali e ina lana tarasanga, taluai e le ausia e le tamaitai aia I ngā uma o le avea ai o ia matangata nuu. Taluai le tā ua tele o le tausia le lei o whanau a si o na uso, o lea na apili ai le whai unga o le ofisa o whemalanga inga, e ala tu lea le tu inato lana tarasanga le komiti o iloilonga o whemalanga inga mpuipuinga, po le vaenga o tā ua o le Immigration and Protection Tribunal. Ma o lea na lilifai manatu malangona o le komiti I le tarasanga a lea tamaitai. Whamawina le tele o moli mau whaalia o le maoae o tau mawhainga le nei tamaitai, ina ia tausia le leina I ona tei, e pei ona iai fo I le tele o whaamaumaunga na whaailu e sui na langolangoina lana tarasanga, I le matau tia o ngā luenga matau mawhainga le maafine, ina ia awai umai po kalami whaaleawa o ngā nai whanau, wa afia, ma o se tasi o te lelo na sao I mea whai ese. Ua whaalia fo e tamaiti o lātou langona, o le lātou tina lona lua lea I lo lātou ainga. O le whinau o le maafine mo nai o na tei o lea na talia I loa le komiti ilo po le tribunal le avea ai o ia matangata no o New Zealand. Ma whaawa wai lana ngā luenga o le tausia o nai whanau. I ripote whaapea o le mātutu o nai whanau wa awhia e a matatu le 5 anga le 13 tausanga le mātutua. I tala mulmuli e tele ala leo whaasala lau po le tio whaalongolongo I te tono au kilani nei. O le ale mawhai o na whaafonga I aile toa tele o le au whaalongolongo a matatu le aso tofi nei aso suma le ono a perila lua o lua ono. E a fua lea whaafita Aouli I ni ngā luenga whaalelea o mo o mio na whaatino I le pou I Henderson. O le nei ngā luenga o lo I lalo le wawaainga le tio whaavamalo o New Zealand. Ma o se tasi fo I o ngā luenga ua whaia ina ia sui ai pou mai tu saute anga I atu I mātu. O ngā luenga ina ia sanga whaalele atile ai o au nanga. E tu saima whaamtalanga se lau lua suma 2 mita le umi o le pou I Henderson, o le atape a matatu I le 25 minute te aile a fole tu lai fitu tae ao o le aso suma le ono a perila o le aso tofi lea. O lo iari wha moe o atu le lua vai aso o whaatino I a ngā luenga, ai le o mautu foi,
Lea taimi talu ai tūlanga lolo wā o le tau e ono wha umi ai ngā luenga. Whalia foe le tio whawa maloa New Zealand o tūlanga ua iai le pou I mātū masaute. Ua au tausanga o whao ngā mai, lea ua tanga iai le whaatino ngā luenga whaaleleia masui ai pou. Ta ua o le pou o lo ili tū mātū I le taimi nei ua iwa sfulua tausanga. O le pou I saute ua fitu sutasi tausanga ma o le ala le ua manatu ai ina ia whaatino loa iai se ngā luenga. Mō le silafia o tātou tangata whaalongolongo o ala leo le aafia e aafia ai le ono o tolu a mō po o le radio wa atea, o le fitu o lua a mō o le ham, valu tasi o a mō le BBC o le Auckland Radio Trust, o le iwa tolu ono a mō le Chinese Voice Radio, tasi o valu o a mō o le NZME News Talk ZB, tasi lua lima tasi a mō o le Radio Rima, o le tasi tolu valuono a mō o le leitio o le Radio Tarana, ma le tātou leitio whaalongolongo o le Radio Samoa tasi lima iwa tolu a mō. Aoauli I le nei whaafita Aouli o le ama whaipea o na o tau whaafonga mai le tātou leitio o le Radio Samoa I lunga o penga te whailangi o le YouTube ma le Facebook, ma sose online radio app, whaapea ma au nanga a le FM I to tono Samoa. O tātou reporti nā mwhai ona tū whaatasia le Radio Samoa mo le nei tū la o le aso whaaftai whaafonga mai tō whaasoifua. Nā wei whaafonga lang tatonga o tātou tala I vai whanua I le nei Aoauli e pe ona whunga tātou tāperina le whiunga ia leonua I li Aisha hu tolavaenga o telefon. E mō le dei fo I aso le anto mous whaapoponga I le tulai lua I le Aoauli a tai au. O talavati a Rito Sifa malaenga I Nai Point England I le dei vaenga o leso le maputo mai le tātou tautua e mise o tau umalava le maua tu o tau sua whamalo le on sai malo whamalosi. Wea sa mulimuli o le tuuanga o ngā ale whanau wa I se teimi o tau te tā whawhawai. Ea le leia e fuwai lunga o le seling, e fuwai lunga o le malosi ma le whaasoa. A lava ia matotoe le lei, a le ai ia ki le mole mele kiwi, a wako le mole mele popcorn, maka I ngā le whani. Eo. Ala venga nei le tātou tala o le tau mo le somla so anta mo au ki lani ma Samoa a wina mai ele ofisa o le va ai tau. Po mei o le soe ma tele la langi le nei le tau se vangara ai ana I wanga tolu va vasalai so vili mani tui sifo e malosi le tofa tau tau I no fuanga ta alai lai. O le mawhanawhana mo au ki lani le soe lua se fulu tikeri o le malui le poa naneis fulu lima tikeri e le whama moe o le angoto le lai le toi tolu midute I le tula e ono I le fiafiana nei. O le venga mo le aso antai au whamai au soane le la I le toi se fulu whamidute le tula e fitu I le tai au. Pamai e tōru wā wāsalo ai wanga inisio no whanga ea ma ole a awoa whasalo atu ina iei timunga mō sina taimi I le tai au a tai au ea mai ono mawhalea inisio no whanga. So really ole a ngi mailea I le tu I sifo mai ma losi lona tō whātau tau e whio lolo la ngi mailea I le fiafia tai au. Ewa talawhan toi loa le le nivaenga o le Aoauli e bo le fiafi fo I Samoa laua iwa mana awha midute o te ai le wha I Samoa o winga le o le tau mo o tau. Wa mei o au savili o le mata ponu savili mai sa sae o lo fiti ai pia Samoa mai au mai au matimu e a fi ai le anturo ini siu tangi. A o le tala fia e le aise fautuanga po se la pata inga o wha malo sia mo laufano oma o Samoa. O le venga mo la so e ufitia sa vaenga o le langi au marai timu whapena I wila ma whaitatili ono iai a e mantele I vaenga maululunga. O le venga mo la so antai mo Samoa o le a iai timu pupu inisi ono fuanga. Tulanga nai pe ona iai winga o le tau I le so, ia mo la so antai mo I tanto I au kilani anto ai mo Samoa. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy le nei. Fofoga ma mai mo mai pea I le Radio Samoa. Yeehaw! We the best music. DJ King T. Shake it,
que la vida es muy dura. Ey, no me encantes, papi, baila con mí. Cuando me ve, ese grita, ay, mamacita, eres el amor de mi vida, morenita. No sentido, es como muchos años. Levanta tus manos, sientes lo que digo muy claro. Amaro tus pasos, levantan sus vasos. Olvida todos tus problemas y fracasos. Al amor, eso siempre regresa. Todo manifiesta, vamos de fiesta. Traine America, traine Samoa, traine Maichoa, shake that body, my Louis Papea. Traine Upolu, traine Savai, traine Maipango, traine America, que lo Papea. Ahí, ahí, ahí. Siva, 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 siva. Ahí, ahí, ahí. Siva, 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 siva. Get low, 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 get low. It takes two to make a thing go right, and all I need is one fine feeling tonight. Got my game tight, head right, chin in the sky. Got a bag overseas and I'm ready to fly. Hey yo, universal freaky, freaky reggaeton. It really doesn't matter, homie, where you come from. The rhythm make you move till your legs get numb, cause the kick drum makes one dumb, dumb, dumb. Bet you when I finish we gon' be on the floor with your hands up screaming we want more. Gotta make it pop, DJ don't stop, we need an encore. Tear the roof off the truck, kapoof the back door. Siva, siva, siva. Like that. Do it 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 like that. Oi, talo sio nga sa fai mai sau lue le de yawo. Pe o le lue lo ulu, o le lue o te mai lima, po le lue o au, o le mea piko siding ka o le lue. Po le lue fo yo mata. Awe, se fulu lima minute, o le wote nele tulai tolu. Le divai o le Aoauli, au le ngalo nge te oile tau tumala o nanga, ale casa beds and appliances, e tele baro ai. Ia o loa e whātou tonga i lo monta ma lo lawa a mata mai lava i le potu malo lo ia ia tātou no whoana mo au talinga ma lo ia o le potu ai e au fia i le lau ma na whoa le lau ai ia o lo iei fo ia tātou masini tā lava ma pusa ai se tū ia o a tātou telefoni fia a vea i o a tātou fo si pika Bluetooth. Ja, anto ai fa a fo ila ma le potu moi o lo ia tātou moenga o ia la tu pusa tu ma tātou pusa tu fo ile le iei ma le fa ata e fa a fonga le iei ia le la wao le lo matua ia ai le ianga ia tu mo ana e vanga fo ile ni vai tau o le tau sanga tele mano no ia tātou o lona i te maua ile la o le a fo Ole tātou casa beds and appliances. E te pongi nai le whawhitu wha Great South Roadie o te huhu. Ia po le tolu fitu iwa Great North Roadie nai Henderson. Wala au iei le lāturu merana wala au fua le ovalu se lau. Lua lima wha valu ovalu se lau. Lua lima wha valu pe a ngai. E lunga le lāturu penga ta wha ilangi o le casa beds and appliances.co.nz. Ia polunga foi o le lātou Facebook CASABED SA ia ngā o le casa o le CASA ia na e loan tuloa le ta i lalo ma le beds and appliances ia o na mawaila ia le o le lātou tautua malaunanga na i lunga o le upenga ta wha ilangi ia wala vau whainga whaataunga o le nei fo i tausanga ovalu se lau Lua lima whavalu ovalu se lau lua lima whavalu la turu merana e vala au fua e leai ma sau data o ia min leai ma sau credit e aruai. Radio Samoa Tasilima i watolu
Samoa. Radio Samoa. Tosilima tu. O le ua sfulfitu bala familu tauta e le tolo vimora au kusabala inga nai sini. Ia ba talafantu le rivaingo le Aoauli o a maia o tau le rivaingo le aso. E masalo na futante e le tasi a tātou. Ia. Talo si olo so longa le leia fuanga. E mga aluengo le rias. I le siva gogo. O le mau i lava lena o le au talavo. Fai mai lava lato e mana o i le show. Saulo ala ia e matu ai so. Siva mai siva i le manaia. Alo ia o fai va o mali e mai le musica. Si o tino e va vai e se le mata inna. I au tango no mea ua leo le lea. Au ele au laiti so mai ai le tuisi. Milo lo tino masi ova e pe e si. Alui lalo e alui luga e alui lalo peise matavili. Feliuliu ai solo peise alu o le maligi. Siva mai i le manaia. Alo ia o fai va o mali e mai le musica. Si o tino e va vai e se le mata inna. I au tana no mea ua leo le lea. Se lo fomi pe si vale uosi e la ala a fa sipa solo pe e fai ma oli fusi ma ola o paga e fa a fesa gai fogi oia ole au kuoli wa pe oni temoni se mai loa ila usiva Samoa oli fa atau salamaya mai sau noa. Ila utaga no me alo sei fai malauito. Lau mata ata ua toa. Siva mai i le manaia. Alo ia o fai va o mali e mai le musica. Si o tino e va vai e se le mata inna. I o tango no mea ua le ole lea. Hello? Mom!
le masinga o ka alo I lo mangava Maki o le vankasi ai whangau mai o le kama Olai oi whakau fo ai wha ai umai I apia Mam o ke leo fo se ua o palo ke fia e mai mali fai oi avele Wai ai suinga ke kele O makua alau kama oh my gosh e u fele fele I kele a ofisi lo o fia makua ngai ai au uro lau salu Ongiri solo wha vai vai Le mawhaia ongo o kua oi lau pele sai kau supe aku se kupe mama kakalo mai I a kele Waka heta ye he lava yo Mama yo Lava yo He lava yo Heta wetu mama yo Heta wetu mama yo Mama yo Mama yo Alo tira tu tu mama yo Tu mama yo Waka heta Tele mana o lava e fa a pele pele o ene I e machanana e nana lava lo ua lofa ai fa a polonga o e pe e te ma sola sola e te fiurava e to mai le se file mu e te lua fea nai o te mana o tofo o e fia I lo me ana e lo loto e I e fa a tanga file mai ai o tonu o lo loto na fe ai Ole fanga ole tama futanga na ona feo I lava Ele itai yo se tai mi e suluina I se mama Sunga se ilonga e pasi Ola usu e mape e te lava ono sai Fa ato atano no fomoi Ai ua mautino halo faio o ile oti So a alisa o atu Lea lo famoni lea o te no fomau Ele o sa o fia tama matu Alo o fia manu malo ila o fatu E te fiulava e te faali Wana olo u ata mo u pati Wati lenga o to faali libe A uba ai atu e matangi E te fiulava e te to atuli Ina ia suia ia winga faali Te to fata fa o ela u hani Be e te lava tatari fa a fita uli Awe keika, awanga ya fuka Ngalo olo fwe wharia, luku mai kaika Te mao ya e masangi, asore aka ngasore hangi Erenga o se fia e ke muwarengi lalangi Ole mafu anglenga o whaaria po winga leanga Ke mao ya e masangi, asore so wai ole masa Awa a whae pwelinga o se fukausanga Ele kala ili o ke wha awau le ayo anganga O makiwa, kalia akele o kupe fia Kalia le manguia, kalia le mawhakia Ao lea uova yaku ua levanga e saumia Beli lo mare mama, te kolo le manguia E te fiulava e te faali Wana olo u ata mo u pati Wati lenga o to faali libe A uba ai atu e matangi E te fiulava e te to atuli Ina ia suia ia winga faali Te to fata fa o ela uhani Be e te lava tatari fa a fita uli Fokua o kia o ela ua mio ngā ia e whai au Sa wai whai pare busu e wha au le kilo e whasia We make that story more excuse for wale pasia Kile fulanga le kau mu i sea Ovolo maso salo se kuia lo inga Whapare male pea oe inga ngiwhai pe mo sasa Kama whakanga e pei o alau ngaka I nungo kapa E makinga ka e suenga ka se alo whai ngaka waka Ki kele a pesenga ia e makua I le uo Awa o ka lai kau whalili Ai e se lo o rufa whamao ia oe lo wow Yo! Ole asuia tu baby lau si kaili O lau su e ngalea ua pasi Na o faita o e la u baby A o lea ua leva na e sauni Wa o wila o e ua sili Wa sa o hale tangata na o fili Mo I o teleta solo muli O oyo lo utofi e o ile o ti
uva ai su is the beginning ai ma committee ile po alongside DJ Crazy le io una luma in my Fofogamua ai mo ne ole te fa ano little luna say it out my be a fire money oh I saw over ai le tinele no sabali bali se peri uma ka uko yo paranga o e se ulango nga tuka o solo mali manga ya yo la fusie ma fanga ko tipi ma o shu e se fa makala me la miki po le a e ro nga winga a se fa e se fika o mai lo lima ani yo folinga sa o a o kini la iki ko wale ma ko ni ro binga I be o e find me sing Vivianga sui filoi le rivango le Aoauli joilus fulvalo minuto na tale o leitula e fa Tala fa o da uda tulo tato tala mai le Pacifica malela lo langi pe o tape na mai ai e ala fele tu ya Miriama la toa po Mariba lo nga luema lo le fele fiva ile dia solulu
luloto. Uafuni upuwa elafo, autifa amangano. Isang labas na aso, ito ay may. Yeah, level at time you to the top. I saw it, ule oi no lie. Sorry my fault, I don't know the nakama. Wala yang ayaw me, ito ay may. Yeah, level at time. I know my own. I'll be a little. Into my inotino. How low to lie, bye yo. To sapete a ele bolo. Ti pude luloto. Boa funi upuwa elafo, autifa amangano. Isang labas na aso, ito ay may. Yeah, level at time you to the top. I saw it, ule oi no lie. Sorry my fault, I don't know the nakama. Wala yang ayaw me, ito ay may. Yeah, level at time. O bailo ubi akaw balea. Sungai pa umay po olea eu wingongi mong mea. Mofo mo mafo pe fa pe ea. Lo ufa waka e waka fika fea. O uloi makau le makule kinga lengi mea. Fa amole sunga wala balea. O ika po iwa umafuse mangaku. Ayu ilea sawia inga ea. Pea nga ofa ya o awe ki ola mai fa fo ngai le sia no mai se fa lo loa. Nga fa yesu nga ayo kai le umako ko da ngi bani pe so we se nga mau nga nga ole le ngai po yo mi or ka ai ngo fa am kai afa ya kur ma wole ofa ai pa se mai na wa o nga o le o mai nga o la nga wa fo su ngo le pa nga o la yo e wa ya ai fa mai ka si me po i ma si nga ka wi ko sang mo fa lo ma ko fa wa ko ai I'm so sorry Mai, yeah, level at time you to the top. I saw it, ule oi no lie. Sorry my fault, I don't know the nakama. Wala yang ayaw me, ito ay may. Yeah, level at time. Terremoto, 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 dale duro, terremoto, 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 dale duro, te pone bien loca cuando a ti te toca. Tú a la sandunga en ese bombo te choca, choca. Tú no bailas como yo, tú no bailas como yo. Mucho piquete, mucho flow, nos matamos con el shaky, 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 ¿cómo es? Dame una vueltita otra vez. No matter go feel now what ilala. Be asu luye na yo love nuwa. Le moana ila le masina. Oh mata ango be dina taguta. Be lanu wa ipe yo susana. Be o sei a eta oto wa tumanga. Afire tele yo no man next to my time puta. Tele pelo ya te ole la pasu de yo tua oila umasima. Oto mauti no au bisia. Oya ole ma with papa sa tau. Never mind la yo love mutu there. Love for your love mutu feel love there. Bale le love for ile ya. E ma for ile fuli Malaysia. Never mind la yo love mutu there. Love for your love mutu feel love there. Bale le love for ile ya. Hey, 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 hey. Till I find you out of lady. Hey, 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 hey. Oh, I'm not even knowing my life. I'm not knowing. Go to my bed, Father. And my malu lava, oh no, yes. If I'm mole, find my wife.
Salafai Aouli wafai o mo sei e janu lo mo tele salafai ngalo o marke le pili ma bevesi I tumwa a jalavan tulu so ya pasa malo ka fa o ina loe Italia sia opo malai ngale ma Jamaica California I America malo le ngalo le yaso mo se fai nga malo longa pile mu ile ne fiafia e mo tanto le to fa mai anga wenga e ke pese ama e mingo ya le vape o le pese makuku mango ngofo a e a mai le po ngofo nei ngale fise ko mamarolo agua le so nga fai mari e o le aso le kimu a le ba bese la fi e I mai ko manu rap la ngang si ba mai pese so mari e no wa fe la mai se fika mane pite fa pa o ye mala a ko le ba bese na kio so mai it's tonu ma tonu luelu mai Cause
mana o ai ai tasi lava e patu o te mana o ai e ala mai lava i le vilo kora mai e oi tai le vai te tangi si ai e tangi u te tani tai te le mana o ai ai tasi lava e patu o te mana o ai e umalona tangi le ka ele sa ai lima mai i lunga gongi mai i lalo fasi sa o vai awa eke vabe vabe pa ai o se e vai nge i mopre pa ave a so fu si pa nge i malanga lo o fuai pa ai le lua mapua i pusi mawha o kole lua wosi awa eke ngau ngau pase lua lima fai se high five le walama ngā si vai a mai roi le vai so mai i te tonu mai te tonu lue mai lue wha ano no siva mai siva mai feula mai o ka so fomo mai lo manava wha a me i te tonu siva mai siva mai so mai i te tonu mai te tonu lue mai lue wha ano no siva mai siva mai feula mai o ka so fomo mai lo manava wha a me i te tonu siva mai siva mai. La zona destroza, que esto es otra cosa. Esto es para toda la beba que se pone rabiosa. Es tan peligrosa con la curva nitrosa. Se cae la casa cuando ella rompe la losa. Terremoto, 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 dale duro. Terremoto, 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 dale duro. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. A mountain climber got lost, so he stopped to ask directions. He was told, you can't get there from here. You have to start from the other side of the mountain. The path that man was on led to a dead end. That mountain climber learned the hard way that the starting place of a journey decides your success or not. A philosophy professor wrote to 250 of the most intelligent philosophers, scientists, and writers in the world and asked them this simple question: what is the meaning of life? Not one of them knew the answer. In fact, some of them wrote this professor back asking him if he knew. Isn't it strange that the world's smartest, most educated people don't even know the simple purpose of life? You have to admit, something's wrong with this picture. Can it be that we've been looking in all the wrong places? The roads we take, like that mountain climber, lead us to a dead end. That includes looking for the answer in ourselves. Since none of us created ourselves, there's no way we can tell ourselves what we were created for. If you invented something I had never seen before, I couldn't know its purpose, and the invention itself wouldn't be able to tell me either. Only you, the inventor, or the owner's manual that you wrote, could explain to me the purpose of your invention. The songwriter and singer George Harrison of the Beatles said at the end of his life, "Nothing is as important as our search for God." The famous atheist Bertrand Russell said that if you do not believe God is real, then life has no meaning and purpose, since no one made or designed us for a purpose. But of course, that doesn't make much sense. We're obviously here for some reason. So where do we begin? Well, simply at the beginning. We can keep trying these other roads that lead only to dead ends, or we can simply ask our Maker and Inventor himself. That's why God became a human being named Jesus Christ. He came to show us who he is, so we could know who we are and why we're here. You see, you don't need to know exactly where you're going as long as you know who you're following. So once you start trusting and following Jesus' way of living every day, he's the only one who knows your purpose and can give you the power to successfully fulfill it before your life is over. Just think a minute. Mauta olo olo utama olo utama sota oma ile mauta oh yeah fia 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 ile meuma ile mauta olo utama
mauta. Olo, olo, otama. Olo, olo, otama. Salta, oh, mau. Ile, mauta. Oh, yeah, let fia. Fia, fia. Oh, yeah, let fia. Fia, fia. Oh, yeah, let fia. Fia. Ele, meauma. Ile, mauta. Olo, olo, tama. Olo, olo, tama. Ele, meauma. Ile, mauta. Valley, shadows on my back, heart full of questions, faith under attack, bills stack high, friends act strange, storms in my life, feel the wind and the rain, but I heard a voice say, child, don't you worry, peace in the middle of the rush and the hurry, door wide open, love never runs out, step through the word, that's what faith's about, prodigal child, but he welcomed me home, put a ring on my hand, said you're never alone, table set heavy with mercy and grace, tears wiped clean when I look at his face. Everything is alright in my Father's house. No more fear, no doubt. We gon' sing it loud. Everything is alright in my Father's house. Praise poured out. Let me hear you shout. Everything's alright in my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. Everything's alright in my Father's house. Where there is joy. Where there is joy. Where there is joy. Joy, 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 joy. Sisa Records malapese for my sometime ma ule fale o lo tama tubulunga tuai ya le pola kala me le think committed mo oi ma u ya me tanto mo le ya Aoauli o le solulu aso sfun malima le ni ma sino ma amperila lua fe lua ono Aveo le fatoa ma to mai le divine o le tanto tua ya fa talvat wa ma no le fa le favor ya ma lo fo le taiwan tai Tuta mga wenga pe nga panti ai tanto wolo mafuta mai Samoa e lunga le tasi ono tesi mala tasi fa mo e fa mta tuantu e le swinga na le ayaya tanto wa onga i Samoa o le fa pe e o le a mata onga le venga sfo le tau le vanu le taiau nga ile a fo le tasi e le won e tau fa i titi ai le poloko le awala mo le au fainga wenga Ele taimianga I entua I ngā nunue fo I ngā ruenga I pe o na tofi iai I te tonu o le tātou. Tro a fole vanu la o I tāo le van a ngā I le a fole tasi I le Aoauli Samoa I le vaias fo nai toi fo I atua ia nei alamo whana I onga whaatalo whantua I nai cancers le mafutamai iai le au Marina ma tui loma family le rei fo I vaenga o le tātou tautua Ja, fa tele ma to mai ma wi tele ni if ya fi ma fainga ma lo longa ole a fenga ya. Tafa mai ata leva veau olome ua alueta fa ova ai se tagata ua vela o se ti e inua I
matilo tilo mai Fea e aluia I le taule ale a faalogo mai Le asemea na e sauai Lauto fa se fa amole mole O italene I olome Sina falawa se italiane ai Lo tamanava ua mole Sole sole lome se ua auga tete Foliga peio se panikeke E sa umua muave o ua fuvae Toi ave mau se vae E masta la lome ua masta la lome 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 E lo tu foi lome lo tu foi lome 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 E mativa lome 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 Ole uso lava lome ole uso lava lome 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 Mali e loloto telemo e tolo O lome lene I e ulupo E ai le silome e no foi uta O lome tonu la valena Lei atali la uva ai O le ana e sauai Tagi fa lululuga o le mago A o fai la utatalo Le ai toina fa ataliea Ua e sasiea Awa te vave au fika ga e fai Te ai po le si ai Tata ulava na iloa Lome mai au te alo E ai le lome Samoa O lo otagi peisemo Ua mawa nei lome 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 E ulupo lome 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 E fusu foi lome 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 E sawa sawa lome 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 Hey, ha, shake chino, lome, pipa chino. Hey, ha. Taraflava malo le ngā rurue o se mai re whaafonga I talafou o le Radio Samoa. O le Supersteno o Amerika o J.D. Barnes lea wa fuafua e taita ia le vaenga lona lua o talanoanga I le bao a Amerika ma Iran pe a whai e tau nuu lea fuafuanga au le mai alo ia le teimi e rua vai aso leo lo tau fiai whitawinga mo le teminei I Society tonu. Sa whairo e Trump e ono toi wha solo talanoanga mo le isi rua aso I Pakistan, ma lo tau whai mana na oi tu e rua e tau fia mo le teminei le uranium I te tonu o Iran, ai le o maua se marienga I te teminei. O lo mana o fo I Amerika ina ia whaleanga ina no fuanga tau niukiria a Iran, ma ia toi tatala I se teimi wawele Strait of Hormuz. O talanoanga Israelu ma le panona wa maea, ma wa maadiri o le atoi whaia nisi talanoanga, I se no fuanga ma se teimi e tarafia ngai. Mo whairua e Amerika e leo maria ane lava Israelu ina ia tau fia whitawinga I reitu I saute o le panona. O le teminei whai mai le CNN o lo ngāna rua Iran I le ave sea mai o leo tauta o lo poloka I le vaenga e ulu whale ai le vaenga o lo iaia na underground missiles. Whairua fo isa iei se wa la usua au na anga I ese mai se wafu I Iran ma pasi ane ai I le Strait of Hormuz I le so e ui o lo whaia pea le poloka a Amerika. O le tupa pertani o sa lesa, le asau noa I se whono tanga whai whaatasi ma le presidente o Amerika I le whaai ungo le masina nei, pe ona whorasia mai e le Buckingham Palace I le so ilana ripoti. Mai le vāle sa rusu fito a perilanga I le aso tolu se fulu, o le ahasi ai e sa lesa ma Camilla, mo Singitone, Virginia, whape foi ma New Yorka, mai tele foi sa uninga wa fufu e awa iai, e whamana tuai le 2.5 se fulu tausanga o le tuto tasi o Amerika. Sa pesitingi lava le to tele o tangata I Pertania pe o talawhea ngai, le teimi o le whainga malanga sa lesa I Amerika. A tau nuu la I le malo tele o le amoi whaaferoa ia e Trump malona whaletua o Melania, ma whai ai se sauninga e whaaferoa ia alo iai la ua. E iei le whonutanga e whai ana o Trump ma sa lesa, ma le a whai a foi ma se saunuanga le tupo Pertania I le Congressia le malo tele. O Bermuda, se territorio Pertania I le tui mātua le vasa atalani, o le a asia foi le whainga malanga, pe a mai atu le asia singa I Virginia.
I saina, wa tautino hui ka yan, o le sa whatuina le kompania le Evergrande, I ona mō lianga e au fiai ma le maua o a seta, ma whainga tau whaasese, e pe ona whaamaunia mai se pepa mai le whaamasinonga. Vai mai le BBC na wa ia le sala mō le tangata le au whanga soro le whaamasinonga le basanei, I le aio shen I saina. O whairoa le whaamsinonga a whairoa le whai unga le mataupule nei se teimi, a le company le nei le Evergrande, o whaale tonu mai ia a whianga I investors me se whale tupe whaalo tui whale. O le company whatau whale au pito te le sa ia saina, pei taina whaale tonu le rua wherua tasi o no aita lafu mai se, o le whaonga ina o le whaitau miliona o tupe mo isi polo ke tifou, wa le uma o na whau whale. O whaapopo atu le company le Virgin Australia I le Qantas maisi I le whaititia leo whai o whai ngā malanga ma le siitia o le tau o pāsese o na o haafianga lava o le siitia pēo o le tau o le suau o ma le penisini. O nisi o li poti ua maua o ta wai o le piri le company waalele e tutongi mo le suau e le bao le tolu se fulu le whasa fulu miliona. Lia lau whaeroa le a whaititia ia na whai ngā malanga se ia o le aso tolu se fulu uni. O whaeroa fo I le pūlenga o le Qantas o lo ngāri rue whaatasi ma le mālo I le mataupule nei, whaatasi ai ma company suau. Taluna a mata le tau ai Iran ia Februari tau sanga nei, o toi titi whaaluaina le tau o le suau, ma o mai tau ina fo I le si ai pe runga o le tau o pāsese o whai ngā malanga. I le atu Solomona wa whaatanuina le whaamasinonga mawalunga, a le atunu ureri I pālemia o Jeremiah Manele, ia wala au le pālemene I te tonu aso e tolu, ina ia whafonga ina I le mau o le le whaatuatua ina whaasanga I lana whainga malo. O Sir Albert Palmer na whaia le polo inga ne le mai o le ilo ilonga na whaia, ma fua I se tangi sa whaia e se vaenga wha whai o so o whaatasi, wa au fia inisi o whai pule sa iei le vaenga Manele. Whai lo foi lai le polo inga le pēna ripotia le Radio New Zealand, a whai ai le usta ia le pālemia le polo inga I te tonu le tolu aso, o na wala aurua lea ele ko vanasiri le pālemene, ma fufonga ina I le fufonga whetalai le mau I le mota, o lo whataria nei se talia le pālemia I le polo inga. O tala ia le Radio Samoa mo lau whafonga mai le nei aso lulu, toi whaero I fo ia tai au I seisi whapoponga, manuia le nei aso whaasoi foia. Radio Samoa. Taslima Ivatomu. Ama. Tulo Samoa wa o sau se o tatala tala. Ona motu o le pawa e malama lama Pongai olo uingo a wha apea lona mafuaanga Atonu e whai malu I o se tasi I le nei o langa Tasiva malulima e te upea I lo uanganga Amatanga o le pisinisi mo se la asanga Oloa male fale a e tau fie matai Manatu I le malosi langona I le vai Maiti na ole olanga Samoa utele fatupua o se tala Polonga e tau mawhaie atina e Nau ia maua selunga nai Atali I le anga leanga Lea I se ono sai Mai tau sanga whea ngai pea mawhai ngata
tafi ese ita ofanue umi esa oloto Tapena paana tinati inga uta ole puiai Elangona ole fefe a o Yesu na ia tai Tasiva maluiva mapui maota ota upau Ai amata le tanu finau ina ia mautu Maitina ole olanga Samoa utele fatufua o setala Polonga e tauma faye atina Nau ia maua selunga nai Atali ileanga leanga Malea ise o musai Tau fi mai wale angai ole auala Sa tau i pea finau I se mea ua moni Aua o mato ulava o manono fa amaoni Yellow imata na au mayale oli oli Awa e tofi mai langi ole nu e fai mo tofi O fa amanu ianga e maua I le loto o sani Le mapuitina le awa fa aingo ai a upasi Maitina ole olanga Samoa utele fatufua o setala Polonga e tauma faye atina Nau ia maua selunga nai Atali ileanga leanga Malea ise o musai Maitina ole olanga Samoa utele fatufua o setala Polonga e tauma faye atina Nau ia maua selunga nai Atali ileanga leanga Malea ise o musai Super Malina, le mapu tinga bandi le divine ole fiafida was full of midu to ten in to life. Eva televanto ya Queenie Sampa umai manuka mole ainga. Le mapu to me le divine ole tanto to tua. Le moto mole umana vanga le winga le da fu ilungo tanto ole tele. Anga ye to mo ainga lo family by le divine ole fiafia. Sulma tungo fia avole la. I to noa ngai la mata pule pule voile. Le mas en efecto no farsa ellos
Se formali nou taufi fa Sofia le ding hang ole fiafi da was a full malefitu minute. O te anele July fa malefantunga wo fa ngoina ta fa fa fi ai o ia nga se senga ia po le ala val bene te PCI. Il ding temi ole fiafi to fa telefon to pa fa ole va try ba wo mail ta to ile ding hang ole so ia wa mata foi na fa si fole la I lona no fuanga e pe ora mai te wantu ile dei vai ta wala tu sanga le vai te miliri o le to luane o la wala au ia wa ta tu la la ta foi ile vai ta wala ta malulu e pe ora ile dei ba sino a perila ia me yung ia o ko ia yula ia o yula ia lu male anto el tunga te ile malulu o te mana tu ile tau sanga lua fes fu marilima le ne malanga to ile awole ol periki e ta alo mole tempi mo mo Samoa il malai la pia pa male tanto manu Samoa yo ile da vai tau soli o te faia to le matango fi o tu te unga tono no uma fio anga a matanto la vai le malai va lele al want to I lava se ia tau ile talafanta ia pia ia ma fa solo antu ile tu sai la tu vai monga ia fa solo antu nine tu sa ma ia ele nganto voile ia ele yo le ol pere ki le montere sala fa a o te fa ia tu te unga sa ia ile na vai ta ole matua ma tau tia la vota pedang ia anu ma fio anga te wala mai lea e pulenga li ma fai pole ile tantu talinga malo mo mona ile malanga tu le ol pereki ia wa luna vai so antoa o fa la fu ile le manto ile tapu e no anta ia mala o mai o tato li poti ia o malole o le ta longa toi malanga mai New Zealand ia o le mela o tupu wa o lu te fai toi fu ile le mata pule na saule fai nga malanga wana fai le tato ta longa ile solulu ele fai el fai ngona ve so na fai le solulu lo nga ton o le vai yaso ia na malanga mai ile le stofi nei New Zealand tau no mai nei o le mela o tupu o fa longo ko ke minga o le veng temi tonu ale o yula ia wa pe uma o le so fu lima le tatu ta aloi ma le o le peleki so fu lima na yula I lua fe fu ma le lima ia o le mela o tupu wa ma kwa ila lo kapa u le la ile vai so ato ale na fa la I Samoa ia saulo ma le va le mai Samoa to fa longo tu wa wala tala to me va le ni wa manga ia le malu o le mela o tupu wa tau nu mai malawhainga malanga ini o le makua a sa le maluru ia saulo malaka maua wa la a sa o mai fafo malawa lele manuka ia malele fai o le ofu mafana fana na matala al fai toto o fa longa ku welcome back to your birthday country ko sa makua manga ia le malu o le ea ile dai tami wa le makua o kai la ile vevela o lo tanto o todo I Samoa ia o le mele ventu ile utala tonu o mai le so tofi ia aso fo waile sto na ia sa to va antu I Samoa ni si vo fuanga fale ai ngai le danto sanga ia o le mele o tu e o angile aso lulo le vai so na so atu wa fa longo tu yo I tu foi wa makanga kaule mfaingo kamanga wa amantau na ti ngā tutu ia anu loe va ili foma ia anu wantu va ili foma mai au mai lo mafuala au kui ia au mai fuala au kui au wai ngā kunga le mako mele fai sorry kwa le kana fia ngā ialo wing fuala au mele mele fai al mantu ai ile na foi veita ia le mele sa fai ingol le fuala au kui le kai au ia e ingul mel vai mafanga voi le fia e o antu lai le sto na I to lunga ile fa mo na le to malanga I Samoa o fa longa ku se pe uma o se fa to fa so I fu le mela la o ma ia o ku lo forma e o forma o forma ia le nga me fu ala au ku o se fu la o ko hanu ma ave fu ala au ku il forma o zanga o sili me al forma o fe voilà au ia mara ku ngo voilà mana tu e fa kolunga ingu voilà au kui ileso ai vai me forma nga o fiku voilà au yo munga me lo marcana al forma toli e ke fiokia o le ai la u fionga o mai ia vai
a e fioki nga ole le ngua voila au ia e alua kungeia ingu voila au ia umalele ia voila au ia voila au pui o ngai ia umantu le na o walua kulfali sol o fa longa ku so le wa kili e kinga ia toi tali mai lo nei ia toi fo i mai nei New Zealand o le fo inga mai la o faile o fuma fanga o stamaro Osa e kaumba ngava kukong. E ke whalongo ku iu I ku umailo, soli. Pe ia lae ku wai sisilu. Ia toi halu loe wa ili foma, soli. Wako loe wa ili GP, inga ia Amerikaland GP, soli. Ko I ki a e kuwaimat. O le mea o tupu ia te oi. Wa toi a e la vea. Ile ngase volele o le pneumonia. Po le pneumonia. Ia ngā. Ia amai lo mar kalavai. La kalavai. O vape wala tol. Ia o ingala nga o sala mo I lo le melea o le fo I mai Samoa. I le vai tau o le tau malulu. Ai o kasau o ka masau mai fo I le leifafu. Ai kaia ka I ka na malulu. E mo iala o le ka kere I fa malulu fo I le se vai tafe pole. O le kaia la o e le malulu pe e fo I mai Samoa I le vai tau o le tau malulu. Ia nga, ia ele ia le mo le meo le mau I melele. Ia e sili foi le pui nei lo le tautonga fitia. Ia I le sauni antu lau tātou le vaitau le tau malu. Awangi e whaia le mele sa ufai. Ki ngā le mo ngā la I Samoa. Ma sawa kui ma sawa kui o. Ia e foi vengi usila. Ke ufa le ia le ufu mawhangwhanga kongo le ako. Ai la amai whawhawhoi le marisio ki mana mikia. Ia nga, ia awei te whaia le nā mea, kusa lava po o le vaitau ne o le tauluane o lau o lau. Ia awei ke whaia, awau ke whaia. Ese le tu ai ngā tinga, o le, mo le mea o le awhia o ma fuile. Ke whaalongo, e pia o le kau mia o mama. Ia po lau papatu. Engi ala fo I e kau le mwhaienga e manga, a mingo ia kui le siku, whaalongo aku la apu, mingo I le siku, o le mea e kasi. Ia o le uska ia le il foma ia le le o se tu wala lona tu atu mo le le vai ngola Aoauli le tanto fo I mai inisio fa salonga fa pisidis ia mi se fo inisio tanto fa fianga mole mana vo ngarwe o le wa fa mai le kala o le ale ko iai ia ni ta longa la kapi markitkichi e toi faia e le malaile o Eden Park. Ia ma le foi la usa uni le pulenga nua au kilani. Ia e meise ia fala putonga I el kirkitian au kilani. Ia ma le au le Auckland Blues ma le Auckland Rugby. Ia po o fela mele la anga I entu ye. Wa o le fe merkala. E le koe fa o ngā inga Eden Park. E fa yaingi la kapi. Ia mani kirkiti. O le porokala me o le ngā ngaifo whaiva malei a taua savea I lunga o le Radio Samoa. Ua mawhai o na awi nātu ona o le fesosori mai o le Pacific Specialist Healthcare. Ma le tonga fitia o le ngase o le fatu. Ma le ngase o le kanesa I whale ma I lua I Nandi Masuva. I le atunu o fiti. Asia siane I le upenga tawhai langi. Pacific Specialist Healthcare. psh.com.fj. I feel I was so sad. Omega ka, I'm knowing Omega ka, sabaleta mofie. Omega ka, feeling my loyale. Omega ka. Omega Cars, lua selau Diabetes Drive I Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne. Omega ka. Malole keisile Omega ka. Aukilani wa esauni. A fio mai loe le Harrison's MZ I o tahohu. Le fale ofu polenisia pito I sili o na tele ai la e moa liin tamaita e mawhanau. Mai ia e sui ai la e o oi mea lofa masulvania e mawa o mai ile no fuanga tasi. A fio mai mawha ilo mai le Harrison's 20 e to asia ai le 20% mai uloa ufa pa uina. Ioe, ta umaile Harrison's 20, masife ai le 20%. Le Harrison's NZ I le 23 Hall Avenue o Tahoru, e te le fiamsia.
O le polokala me o le ngā ngaifo whaiva malei a taua savea I lunga o le Radio Samoa. Ua mawhai o na awi nātu ona o le fesosoni mai o le Pacific Specialist Healthcare. Ma le tonga fitia o le ngase ngase o le fatu. Ma le ngase ngase o le kanesa I whale ma I lua I Nandi Masuva. I le atunu o fiti. Asia siane I le upeka tawhai langi. Pacific Specialist Healthcare. psh.com.fj. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Ama. Fianga mai a pese tapuni le vaingo le fiafi na ua a fatonu le tu lai fa e toi va telefa tu ai pa fe le tu ma tu mai le vaingo le tantu tu a Radio Samoa e le polokala me la Aoauli ma Fofogamua se le tu lai ono e le fiafi nei ono lo to se le fianga yali a tu severe se yo le dava is foile lo famlanga le le tua telefa tu ya junior tu vai singano ma lo nga lo ma lo le fe le faiva Ale sai si fo masale mo tale ma to mai si li tu fono
William, ia mana tua pea au fuala au, ia ma le taimi e whai e iu tui pui pui, ia mai le te leo mea nei te whea wa ia i te wa ai o e se namu. Ia mau tau mo leo e ma futo mai le dei whainga le aso le tātu tautua, ma lo le whea le whaiva, ma lo le tau antai. Beo no whea tu stemi wa sola, o le whai mai le pūlenga o le malai o Eden Park. Ua mai ona whai ia le malienga i le vale o Eden Park. Ia, ma nisi fo i o whaala putonga e pe o le iail pulenga nu o au kilan. Ia, ma malienga i le vale o le kilikiti au kilani ma le lakapia au kilani. O le au ese mai iailea, ai wha avanoa ia Eden Park, mo le tele o nisi o wha moi moi, e pe on te tala ai nei e le pulenga nu o au kilani le malao Eden Park. Mo wha fie fianga ma nisi o wha moi moi, e ma whaiona o antu i le se fululua, i le tausanga. Ia, e no fula mai mawhau iai. E mawhai o na whaise e wha moi moi tele lava i le malaile o Eden Park. E wha antasi i to tonu o le masina e tasi i le se fululua masina o le tausanga. Ia mai ua io i nai nei. E pūlenga na po o whala putonga na e lua. Ia lo lanto o ese mai ai mai le malai o Eden Park. Awa ia le sa ilia leo no fuanga e wha mauntu wai ia tanto whala putonga i e lua. Ia maua pasia i fo ila le pulenga nua au kilani ma le malo. Ia le tu inantu leo le se fulu miliona jala i le whala putonga leo le kirikite au kilani. Ina i antoi wha le ia i le paka leo wa whaingoina o Colin Maiden Park. Ina i St. John's, ina i Glen Innes. Ina ia avelea ma no fuanga i wha mautu iai. Ia le kirikite au kilani. Ia, o si kepu mua nai pe ona ta ua le minister mo au kilani le sunga ia Simon Watts. I le anga i antui luma mo le tāpereina o ia wha moi. Ia ma ua iai nei. Ia le fuafuanga o le awhapelea ona te talaina ia le malai kirikiti fau. Ia po le toi wha le leia leo le nā malai kirikiti. E wha o ngā ina mai le masino i Januari. I le tausanga fau lua fe luas fulu malfitu. Ia, ona tutoe e lola ilea, ole laka pia au kilani. Ole teimbile nei, ole fa maile pule ngā le laka pia au kilani, ole fa ngā solo. Ia le lantou sa ilinga, ia ma le lantou va ai fo. Ia po fea lea ole ahangi, ia ile matangi. Ia masa ilise malai, fo ilele mawhai. Ona avea lea ma malai ole laka pia au kilani, ile anga iantu ile lumana. Ia e nofola mawhau ia ile teimbile nei. Na o le pangua malai lua i e tutonu au kilani lanta mai i au kilani tau tutonu malanta hatu o le siti ia e tau mau la i titi matantou nei au kilani saute. O le malai lea o lo wha mautu o le moana Pasifika o le North Harbour Stadium. Ia po le malai le Go Media Stadium le wha mautu o nei le au le One New Zealand Warriors. Ia o malai la nai lua se i vanga nai. E iei se si malai la kapi. O lo mawhai on sila iei le pūlenga o le la kapi au kila. Ia lo no winga o le stūlanga la nao le la awa ai. Mole tau sanga fau. Ia au te loa ia ta longa ia wa mai au na whaatulanga mole nei tau sang. Ia o le antali maa loa i la wale Auckland Blues i le malai o Eden Park. E fua lea i le awa noa o le malai. Ia mole nei ia tau sanga. Ai o longa winga ka umai inga. O ta longa i leanga i antu le lumana. Ia mi se fo ta longa tanto ia le olperiki. Ia antonu na le pauna ta longa le amafai. Ona fa tonu ina le malai o Eden Park. Ia wa fa ia si te leo le malai. Ai o le antu la no i si fa moi. Be o le ye kon sit. O no fo mo ma fo ti kon sit ia le vantu nei. So ia e fa ta waf ma fa tangata. E fo le fa moi stasio e kalesia. Le fo ina fa ia na le malai o Eden Park. Ia ma i si lava mau fa moi. E kele ele kupe maua, ele pulenga o le malai o Eden Park. Ia, o le fua sang maletala, o le tausanga muli ne o le moana Pacific. Ia ua kelea kua marfa le kongora kankora kapi. O hawhia fo i le kanko i pole larulang. Ia ringa, kausanga fau, ka lo fai a ka koa.
e a malu i puka o ni ngi o langa e parasiko i le parata e luka i puka i tamai mani ai sua o mafo papa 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 o i o nina o kei so sabata se pa ani i mani ya i malu e me pata se mafu e o pai ke a te i le ngi o langa le ke o langa i momo wa i mawang sama tangata ana o le lo os kali pa u ke o pere i lo wanga pa mai ya ma hoe no pere ha i lo wanga Pula utino wa oma te ia ina lau tupua lilo ne I e whaapea funa ua o iso le aina o whaatali I le vai se I manino ke lafu lafu a lava tama se ungongo po ua fo I aele o lango e asa o le faiva aile asa le masalo ua lava ia le faafetai mo le faalo alo o anga lava nei o mafutanga e sa o ai only because we look forward, I love future. Una best stop and tell me I love future. Okay, now you go. You me part ways now for sure. Take a man you like him, yeah. Me too, but move on, yeah. Wishing you all the best. Me wishing you all the best. Yeah. Oh, I'm a lava name. Oh, my food, so telefo itausanga o mai tau pe sunga wanga se mulinga fo I le tene ale se fi ole ata e faiolo fa apa pomua olo se ifanga te fa amawalunga e te fai tala te va ai mawala lolo fa atauva tau no ai le upo do not judge the book by its cover susu ema e fai tau ia e malama Fianga mai semi toy young Davy ma DJ David o toy se fulufa wala fa bidu ton talo link July lima wala tu tala I vai funua ma tala talo ngala peritan yoladi if ya fiola so lulu ma lo nga lo ma lo le foi la wa fi longa fa ate ia
ia e whātutu atu so o monatu. Fianga mo le mana vonga luenga mangase singa le rinche me le fiafi la wan to e onno male afa minute o le tale o le tula e lima fa tala fa to e le e alofa pili male ainga le ma to me le pichonu o mangi le li fiaf o lungi David Cowley male ainga mai Las Vegas e America ia fa tala fa to ia maluia tele ia la singo to e le rivainga o le fiafi. Ba bevo kai kari ele keling fusu angai kongo falolo le banning sali ole me le o fa limai soli ele ma ia ia mo me fusu angai fa ye tonu o nisi o lala ole fale olo o bannings el wa kulis kangaka so a kulis kangaka ia pe faini tau vanga tau fao voile ise oloa, i to tonu o le company Bunnings. Ia ole la wa e ni male tofa, i le pulenga ma le awondanga fo i le Bunnings. I to tonu o lan tofa le oloa, ole afa PA ma ni mea pueanta, ia e pueanta video. Ina ia maua lele iai, ia fo linga o tangata, le la ko ke whaia le meanga, ele nganta o le tau whao i oloa. Ia a o le taua i misa i oloa, ia manisi foi o tato. Ia ole foi o atu mana nā manga oi olo.
said, fa pe fu ya ka nga ko kongo supermarket ki fu yo le pack and save ma le countdown. Ia mai si a wona. E fa ye ka ko ka fonga. A le wo va ia ko ni soli. O kongo fa lo loangi. O fa lo loa ele ai ni ka ma fa. Se vanga na ele ka fila e pito i outaf. Ia o le wa fa ye fo. Ia matu manianga fo ia ni so tangata. E te le ma fo wina. E tutupu. E tutonu fa lo loa fa pe nei. O lono winga la le anga ian tule lumanai. A e to e alu tonu se le ala o wharo loa le pola o danga ale panings. E le nganta e te lua whiloa e maltanganta le wha whiloa ia mai o e pe aluan tuton. A ia e makua smae o lele. I me pue anta nao le a wha pi e tonu le unanga. O leu te manatua o le tasio o unanga le ika ko camera. Sa, o le unanga le a le afu. A le warehouse. O le maanga ia wa kua i ngai au ka whalwhale o le afu o le whaitoa. E ma le skula ki voi le lenga ki vava ai le leila o ato e pe o totongi po le na fui e te alu antu e alu ma le anto i fafu ia e le tongi ala u fata o zionga ponga le o kaku e fai iaku lo i se mea voi le o lai se se no fai ai o sol fifali o le o songa la na le fifali ia e ke iala ia le wa vesia kwa i maistangata ia ma fa le anga tu i ma oloa a le fa le oloa po le foi company ai o le fa silanga na le wo fa ilo mai le au ndanga le banisa le ia la lo wa ku foi le ke fa misa con le banis ia e o fofi le io fori ai lo ku foi le o nga foka nga valida o pasia lo ku ke fa misa e lo ngoinga sa lo wa ka lo ngorkivi adelo ua so malolo se i kau fa asa o sa o se i o kalia ku mua ke le sia i lo anti malanga ulo fa alo mai na kianga te fa ale leila ulo fa isaka o ke fo i a ulo fa a ulai o malau pana fai mai o ia o le sifi anga fa singei o ela ulo o miti kau fa a ke i o i le pa lo mai a o le fo i ua ko i fai va ai au kanga onge fa a pu wangi se kingi kalonge o ke kau ulo fa asima o vai malo o ke hi ha o vevela o kokoma kalu o ekelesia makianga o fia foki o lulusia hi ha o vevela o kokoma kalu o ekelesia makianga o fia foki o lulusia Ola uva ai ke fia ka maleanga wa e fiki mai lo upu ke maua e engela upu i mangama whaalongo mai lali i rasta waka kaulonga e ku ua Samoa o pi kongele waka penga kuilonga solo akoa e ai la male koea inga o lewa whau kua ilo maainga whaian olo wa so male ainga ele anga lo i whale e fai e oe ai o ufa afu ai I lau whanga hi ha wa mewela o kokoa kalu oe koia inga male fai rasta wa fia velo o le seila hi
this update, the government maintains fuel stocks are healthy despite dipping for the second time in a row. The latest stocks show 56.3 days of petrol, 45.4 of diesel and 47 days jet fuel, either landed or on the way. Prime Minister Chris Luxon says the government sees no risk of future fuel disruption. He can't say when the pain might ease at the pump. But that is not something that anyone can accurately predict, given the unpredictability and the volatility of the situation in the Middle East. 4 members of an Auckland family head to trial next month, charged with manslaughter and kidnapping a Chinese woman whose plastic-wrapped body was discovered floating in Gulf Harbour. A fisherman found 70-year-old Shu Lai Wang's body in March 2024. Lachlan Rennie reports. Kai Xiao Li Yu, Lanyue Xiao, Shi Yon Li and Jingwei Li Yu have all pleaded not guilty. Their 5-week trial begins late next month. The Court of Appeal today declined ongoing name suppression. Police allege the defendants kidnapped Wang in Auckland's North Shore several days before her remains washed up. Hopes an expansion of pharmacy services could be a lifeline for stores. The government's proposing letting pharmacists prescribe funded medicines for pain, lice and pink eye, as well as for UTIs and the emergency contraceptive pill. Until now, people have needed a GP prescription or had to pay the medication's full pharmacy price. Associate Health Minister David Seymour says this could help some local sites that have been facing closure. This gives more opportunity for pharmacists to use their skills and in return draw more people in and attract more revenue. Auckland's population could reach 2 million by 2033. Numbers have doubled since the early 1980s, reaching 1.82 million last June. That's news. In sport, Vern Cotter is taking no joy out of the likely demise of Moana Pacifica. The Blues coach only heard this morning the franchise is set to disband at the end of the Super Rugby season. Cotter says while he's not across the details, he feels sorry for their crosstown rivals. I think there's a lot more around than just the 80 minutes, so we'll just let qualified people speak about it, and we hold an empathetic view towards people that have their jobs and livelihoods in danger. Eden Park will no longer be the home of provincial rugby and domestic cricket in Auckland. Cricket are moving to Colin Maiden Park. Auckland Rugby is searching for a fit-for-purpose facility. Aaron Clark has signed a new contract with the Warriors until the end of the 2029 season. That is sport. Moi betul, amo.
te mele wan si le radio Samoa le ringi fiafio le wa 5 minuto pe tene le July 5 fa malo atu i le pa ia malo le tru na wa mana vanga wenga ia wa amata fuinanga ia tu ta vale anga i mai a ingolo fa muliantu i le ringa ingolo fiafio fi mani lo sa a urso ona na tele ia ma o so ona anta le tele pa fio na tu mo ta vale ia o fa ia si umi pa fa si le von ngia so la ko le lei fiafio nga o le wa fa tasi bel te mita ia anti o le Henderson Kasi na le tasi va fa Kevin the drive i merkau ia wa foi se li poti mo tanto le ringi fiafio anti malo nga lue malo fer fi ia malo se fa se manu ia lang ma fa ia te ero fa pena pa foi na sapo kalame i le nei tu la o le aso ia malo la nga lue io amale na tu sa office pule lo fa le li wa lava sia a kele a o ko ia manga ko mai mako o a mai le tau mala o nanga le Henderson Cars mai ia va ia so tanto tele i filo ia ia a fa sai la va se man mo fa stili ia o le taimi nei i o lo pisi lava tato company nei i o le malu lava la suno ro fa peona nga so solo me apalaini ala su savali i o to tele lava o nei tato a ingo le malanga mau me la lo i Wellington i o Palmerston North i o Christchurch i o nei tato a inga na lo fa peona a nga i mai lava e apalai i o nei ala su savali i ele o faafiti lava tangata le tongtar pensini ia e pe ole ala na o le fai lava ma pisita so office nei ia le ala na o tele na le fatau nui na ele tele tato o se tato por kalame foi ia ina so o tuana yatu ele avai na le o le wan tanto filo le rivaingo le fiafi malisi mentawa ele ia fe meile fa o le mena le matetalo i mali anto fa tai wale a família fa wa wale a fiai la sunga mal tanto ona ia sa le malo level on sa ia ole o se tato reporti atu i le tato office nei ia ole pisima sani lava tato falsa vali aso lava ia o na ia tato aina lava le fa pe so tele lava le pe o mai me Samoa le malo me se ipole kota ia na ia tato aina na le fa pe ona fatumulia ia tato falsa vali tele lava wasu Belik malo fa tak ni si vainga o na wa yaini ata tu fa to le ding veng tau le tu sanga ya Michelle chapinan tu mula so tinale masina fo le ya va ku mangule la var kai sa le so manu io le tato promotion fa pe na fa le semine io tato Mahindra o le Scorpio ma le SUV 700 sai fitun fo ia fa penale lima no fo le tu aingo le 3XO o tatu savale e tolu loa o ta o ia o le tausanga lua whelua ono tausanga nei lena taunu o i savale ia Januari so tatu savale la e tolu le whapeo na lua le promotion ia le maua i e tupe e lua whetala ia a whai e te apalai mei savale ia e maua lau kif cash po lau cash kept i le lua whetala ia po le tolu a whetala fo ia e tipen lava i le cash po le tupe o lo whapeo na mana o mie le customer. So tawale e tolu le whapeo na whaalu le promotion. Ia ma le tele lava so tawale lo tele na discount le tele o tawale le terminate. Belik fa firma tu e fa le tonu le ngo fo le tongi ai tala fu e musevano. Ia sa le o lo ye le maso finance o lo yele maso finance e dio be o la so le e tali la so e back credit ia male low income ia awale pole o I lava fa le tonu le ngo le nei taimi au fia pala stavali ia so mai ile maso officer ia pete bala au mai foi ia fa tsala no ia se tulanga foi o lo ia ile le ngo lo ngo awale pole ia ole ile maso finance ia mato finance na e se so ani mo e lo fale ton le ngo ia male lava fa so le ia le te we se si vanga tau te fia sound o ia le I toe a de baia le tanto to atusi ia bru merona telefoni vala o to le malu le tru ia ai fa o mai ne sa po kalami se umanu e te fa mana tua tu le malu le tu langa le o le benefici a le tanga sale benefici ia male tamama tinama tu lo sala le pensione
ia e tāua tele a whai o loo e fia a palai tāwale. Ia o ai e ingo lo whapeona au mai finance, ia e tau lava o na ia le tāngata full time. O tāngata whaingaruenga o tāngata le nā, e sosoani pe supporting le application, ia o na mawhai lea o na apalai le tāngata le benefiti. Ia ma le tāngata, ma le tamama tina matua le o tala pensione. E le mawhai o na apalai nos benefiti. Pe ali e se tāngata full time, o na so te lolo whapea o na ngā imelisa tō ofisa nei, ma wala au mai, o le fia apalai tāwale, ia e lai tūlanga le benefiti. Ia e tatau lava o na ia le tāngata full time, ia e le ni tūlafono a mātou. Ia o tūlafono lava lo whapea o na au mai e finance, ia e mawhai e o na apalai le tāngata le benefiti i se tāwale. Ia pauna o se me fia whailoa te pele malo la tunu. Ia e au ona sila fia le tūlanga lea. Ia ai le i apalai na mesi tāwale. Ia malitele lava o lo iai fo ia tato o lo iai ia tato whalawiloa lo whapeona au watu lunga le tato Facebook. Ia o tato o voucher fo i leo le fuel o nae e whalatu lunga tato Facebook. E lua salau lima spulu tala ma le tolu salau. Ia e te text pe te comments po ilalo le maso so se advertisement lava. Ia e te manumalo le lua salau lima spulu. Ia pe tolu salau fo. Ia o maso whalawiloa na lo whapeona whaalua tulunga le maso Facebook page. Ia o ai lava lo whimana o ngese se soani mas tāwale ia wala au mai o ati. I le numera wili fua o le o walu salau. Fitstasi. Ia pita susa au mai foi i le maso office nei, o le maso address o tasi wa wha Cavendish Drive i papatoetoi. Ia pete meli mai foi i le maso Facebook page. O lo iai lava le maso office le whape ona whaingaruenga e se ia tauna nei le tula tuma tasi. Ia o la lava se me ona nei le po e se ala au mai e pita email mai ai. Ia e talia sulava. Ia o te iloa paule sa reporting nei aso. Ia tātou e whiloa i fwoi tai au. Ia tātou kalan māsani. Whatai lava se umanu mina manoa. Manu i tele ngā ruenga o toi o le ringi. Whiawhili taminta ia antiwa vela o ia mafunga taumulwoli nā le pulenga ma lau whainga ruenga le Henderson Cast i le tasi whawha Cavendish Drive i marukau wala au ia i le oval se lau fitu tasi oval se lau fitu tasi o le taimi o lau as futolo minute o te ane tu la e lima. Eva mai pea i le radio kasi lima i wakolu a mo au ngā tele sunga mo Ala vai foi o tātou polokalame musika ma le mana vo ngā ruenga ma ngā sasenga le ritei me le fiafi ma le paia ma le manu o awe tā vale whai bali elo sā a whai o nai poloka a wei te si oa au te tango lau telefoni e o e au foi te whaasi sila i le awe tā vale nei o au tafa
mai Sunga ea sau sei e vaanga ai Toko so mau fia fia ai Pai pai mani e awale so ona pai Na masiki tonga wei mai Whakatau pasi pea ke vino takai Lue lue ki loto te ki whai mahosino Whakatonu ki o whasi manako Ta ahine tonga
Vivianga mo lamana vonga luenga mga sisinga ina ulusuluono mala familu chote ai ni ling July 5. Eva malawanti ya Nicola uluolo soifo pe oia. Yo. Pape vai ko wole vonga malang. Radio Samoa mai au kilani nusi. Vai se pesi. Awa lofa. Itu sia ini upu. Yang awa ya langona. Se ua pele I loto mamanatu Au ni alofa anga I ainga mawo Ai ai mafutanga O walai o mao Usu se be se malie Usu se be se manaya Famalosi au ia tu sia ini upu Fa'ala e au Fai mai fofo Famalosi
ai e ua mafatia I le tino ma le mafaufau Au e ua mafatia matua le taulau Usu se be se marie Usu se be se manaia Ese fatu pula mona Ese fatu pu fia fia Ese famanu ai la mona Ese maua e kona mona Sisi sumari e pele na so Fofogamua Check it to the left Check it to the right Lift the record you see take before I ride Sema hele bese lea e bese va up there Lua mafamfanga e fa alele lungo lea Put your hands up in the air and say oh yeah, oh yeah Usu se bese marie Usu se bese manaia Ese fatu pula mona Ese fatu pu fia fia Ese famanu ai la mona Usu se bese marie Usu se bese manaia Ese fatu pula mona Ese fatu pu fia fia Ese famanu ai la mona Ese famanu ai la mona Ua mawhai nei o na whaata wantu top up le Digicel I lunga o le upenga tawha ilangi a le ClickX Pacific. E mawhai fo i o na lafo aise leni I le MyCash a le Digicel I Samoa tonga fiti mawaruatu I le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fo i o na e listalai. Asisiane I le clickx.com e lafo aise top up a le Digicel. Pe lafo ai fo I sau tupe I le MyCash a le Digicel Samoa tonga fiti mawaruatu. Morisi whamtalanga vla au le Olua tasi 5 tolu tolu fafa. Olua tasi 5 tolu tolu fafa. O le porokala me o le ngā ngaifo whaiva malei a taua savea I lunga o le Radio Samoa ua mawhai o na awi nātu ona o le fesosori mai o le Pacific Specialist Healthcare ma le tonga fitia o le ngase ngase o le fatu ma le ngase ngase o le kanesa I whale ma I e lua I Nandi Masuva I le atunu o fiti asiasiane I le upenga tawhailangi Pacific Specialist Healthcare psh.com.fj Talo falava o loo wingoa o nei mai imisau training. O ea mo o mia singaluenga I le customer service, hospitality, po le avea fo I maleo leo, e mawhai ona fisosoani atu le imisau training. O loo iei la mātou au fisosoani e tai malango langoina oe, ma a whai e te anga waa, e mawhai foi ona ea ongai au noa mai se tutongi. Asiasi mai I le imisautraining.co.nz pe vala au mai I le ovalu selau, lua wha, whātolu walu. O lolu manai e amata I nei. Na alofa Samoa, waule nei o kāsputi alu, awale suia le ngila ua le kio. A eva mai I le se furu 5 iwa kolu, a mo, Radio Samoa, vevela a. Ua mawhai o na au nā tula polo kalame le leimo o I aso taitasi ona o le langolango malosi le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors I Manukau City. O kalame le leimo oe, ta alofa lapa. Tu se e peru e se furu male tolu o lona whaiupo e se furu male lua. O lea, na pupu ngā tia Yesu I tua o le whai te to o le aai. Ina ia whaapa ia ina ai e ia. Le nuu I lona lava toto. I le whenga inga tuai. Na whaatonu e le tua Mose. E whaatonu a rona ma le awosi taulanga. O le taulanga mu mo anga sala. O povi poa ma oti poa. A o ano ma o povi ma oti nei.
e se sunu I lunga o le fata pai taulanga mo le taulanga bu. O le toto e ave sau wina I to tonu o le fata pai taulanga o lo to tonu o le potu pa ia o le fala fatapa. Ai o pa uma ota uma to toe mai I manu vai fai e na ose le taulanga. Ia avatu I tua o le pā o le tua o le nuu ina ia matua su sunu ina ia matua liu efu uma ota nei tua o le pā. Leo tu sia epe. O Yesu ua taunu uai mea uma na valo ia ma tu sia I le whengainga mua po le whengainga tuai. Wana whaasa tauroina Yesu I tua pā o Jerusalema I Korokota po Kalevario o le whaola tanga o le tongi yola mo le lalo langi uma. O lea na hanga no I atu ma whamanatu atu e Peru I tangata Kirisiano Utah ia. Ia tātou o atu ma muri ia Yesu I tua le pā. Awa, o le tātou manu. O le manu whale anganga le whaia limo tangata. O le laumua, o le city. Ele o Jerusalema lea o lo iai nei lalorani. A o le Jerusalema fo. Whaale langi wa umwana ta penda Yesu. O le tātou whata whai taulanga. O Yesu Keriso lo tātou tongiola. O Yesu le taulanga o le tongiola mai yanga sala uma. Talia o ia e a vea mau whaolo. Manetua, ele lei mo oe. O le ese tatu pu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali fo ilea o taimi whengata o na o le malanga al maliu maleoti e mawhai foi o na latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi wala auno le ese tatu pu funeral directors i le lua no lua tolu fitu o pea fiu ane ele se fulu male balu Norman Spencer Drive in Manuka City. Fa
Hallelujah, worship team. Si le whawhitai e taulunga tu le polakalamina le limo o le so. Peo na whunga tu matabrina le sunga le whaiwhi au ya pasta soli lolonga. Ya wala walo tātou o la whale nganga. Ya mo bela mao sio latino. Fa before ila le nganga wale tua malona whiringano la tua musa whapoponga e le taimi masani la soa tai au. Wa talawantu le taringa ya ui matangi loto le uma na vanga le wenga le usu ya Rose. Ia kirifa fa le ka ko kisi o le manu lu le fiaf. Before antoli I fa le onga o le mafuto mai dai we skate. Le nei fiaf mai al ka le o Miss Islander. Me o ka singi fwa mo la we ila to o America. Was fulu tolu ta la ta seni fwa mo. Ia ole fa ya o la wa ya ta. Ele ko midterm elections nai to te saunia tu yai. Ja, wa ai po o ke ko president po to anga in wana fala. Ia malekelo ngai me wa ka ko vevesia. Ia se me manu o me te mini o le tongo fier ka o pensingi pe anga le tawa. Ia le foi fa ngolonga tuitala. Fa mai o nai toi fa wa wi tala noang. Isa so le nei vai so ye po le vai so fofu. Se o le longa se me so le ko plesking. Mo fa mai le me sa I fa mai o I io wa ma kwa spragen a kwa mal tama ai ngalala ya kan wai le tawa le fa nei le va Iran Amerika ma isala pa ya ai tano sia ya va se kai mi fa o mai le to o ma to alu lunga le lang ya le tawo so I fonga ma le ka wol pensing ile nei vai ta ya man to I tono ni sil da te fa ya lo fan tu te minele au fa ta va kiso mi sia le au fa to ia le mo kwa lu nga langi le ka wor ki so ko ki kia fantala ia I se bito no una fantala ia e fa lila waya ka kawinga ai le ki mi le pa loka ia peke peke le ai le ko plesking ia la ka mo mika fantala va tu le ringa ngole via fio ia manuia ia ko le ngingo fe nga ia Shoot, so it's back to sa o lai titi na yo long mata. Ole tino le ata. Tano le ato la a ile awala pa tu le fasi. O mata umalava ole pase se ua abile tama ita I. Shubiriba le mata ti o ata so it's back to sa ole ulu. Uma driver Ua sui fo I ana whainga Ua fo I luma I le ave ma whai ana whika Ua sui fo I lana mata Te patasi I lana whaata Te I lava wa ata na oia I lona Ua soa suinga le kia I tai mi uma Ao le musika ua mata fo I o me kiki I luna Se le Afrike si tutu mai ni sika reti Lua pani keke ai, nule pai patali e tamaiti
ta milo. Vai anga ba solo vai sama ta with that. Solo ba ta milo milo. Siva solo it's tonu ore lio. Ulimba pa ta milo. Oh siva ta milo. Oh siva ta milo. Oh ba mino ilo tilo. Usira upanga it's tonu ore lio. Oh siva ta milo. Oh siva ta milo. Oh ba mino ilo tilo. Usira upanga it's tonu ore lio. Muso solo it's tonu ore lio. Ulimba pa ta milo. Vai anga ba solo vai sama ta with that. Tonu ba ta milo milo. Siva solo it's tonu ore lio. Ulimba pa ta milo. Oh siva ta milo. Oh siva ta milo. Oh ba mino ilo tilo. Usira upanga it's tonu ore lio. Oh siva ta milo. Oh siva ta milo. Oh ba mino ilo tilo. Usira upanga it's tonu ore lio. I say what I all I'm on I love a live bye bye. Salava on alu live no boy or some AI. Who will let to salava pay all the time my sunny eye. Up my far we lay look at so low to more oil. Say you mau live up tanga. Ha ole to I ole. So it for I go it's a lot baby. You will look our eternal say. Uwa oma imanatu ina uwa alu. Uwa oma imanatu ina uwa alu. I want you to tell me why you walk out on me. I'm so lonesome every day. I want you to know that since you walk out on me, nothing seems to be the same way. Think about the love that burns within my heart for you. The times we had before you went away from me. Walk right back to me this minute. Bring your love to me the same. I'm so lonesome every day. I'm so lonesome every day. I'm so lonesome every day. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iva tolu amo. Radio Samoa, kasilima ivokolu amo. O joy se fulu minuto lo John Talo link to lai ono fa fianga mai si ve vai nga wale si le ding vai ngole fiafia moli o ilo monta po o lo lawa ba talo fa joy lu su ya Terence Sanken nga wa nga yin fo ya ngala bana vai nga wenga le ding fiafile sunga ya lo ya kopo ina siero o le fe me wono tala ka longi o le afo bensing a o le kiso la wa fitu tala lima sen hey sorry ka lo faeri ia ole wila po le la mai ma we pe ana mfain tanto to sa vali pe ona ye ya sola se me manuele se pole yer ka vol pensing ya pangale ya le se ka vali o lo no winga ile me faio fa tino nga wenga o tute me fai va lo filima ya me lo fai me fa tonga ya mai alwe foi te tafawa tia il tofani te tele mo le tanto ma tanga le dia salulu la sengana wole tukta mali il tanto ma tanga poto le tuktai le temi sa siela vai te tanto le tuolo to soi formal man to wala anta auto e filo ye lungo pe mo ngalo le sa ri mai ya le uso ya sa si furu se le uso ri mai to te ma futa si li stimula po ana nei na pa wala le tangata le pole ka wole pensingi wala e ko la ko kampangiran ka ba au ka ko ma le ai e fa o ngar kar ga kai se mo foi me lang ka chi u ko la ka ba man tu au fa la au soi fua Ale peli sulla mano
Taitu pito ia pia Sio utaula amanaya Efe pula fimai ile sau O ata uma o fetu ole lani Esulungia ia umasia uhani A obasa vali vali Le pasina se Yesu solo Ia Samoa no uatulu Se ifai mafia kianga Ie mama atene matama Olo sisi vai mapepese Matata lato tulele A omae mane ilano ole niu Na oa umasi a upele Nofo ifanga pei Lesi tau langa o Samoa Ai mana tua pea o upolu Ole ingole o su o motu Ele mawhai hanga o nangalo Le tape mali o mai singano Olo o nofo ai tine matama yung alona awala lau papa Le pasina se Yesu solo Ia Samoa no uatulu Se ifai mafia fianga Ie mama atene matama Olo sisi vai mapepese Matata lato tulele A omae mane ilano ole niu Na oa umasi a upele Wafa apea ona lawiloa Ile lalo langi atoa Walai ona to atele Le au mai mo Ia Samoa Le masina se Yesu sulu